สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ test driven development ใช่เราจะแค่สร้าง simple app แบบนี้และเราจะเห็นว่า testing ข้างใน backend API ใน MERN Stack ใน API endpoints ใน Frontend Redux Store ใน React Components ใน Alert Elements และ Dispatch Stores และ Use Selectors และ Navigate และ Test ทั้งหมดและหลังจากนั้นเราจะ test browser ด้วยใช้ Firefox และ Selenium so วันนี้แอปดู simple มากเลยครับแต่ว่าข้างใน backend ของเราเป็นยากมากมีหลายสิ่งที่ข้างใน backend so แค่อยากแสดงว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไร so cd client และ npm run test และนี่คือใช้ทั้งหมด test component ของเราข้างใน project ของเราและจะแสดงว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาที่ไหนจะแสดงว่า oh no แก้ไขอย่างไรแก้ปัญหาอย่างไร so เราจะตรวจสอบนี้ใน project ของเราแล้วแก้ไขนี้ใน project ของเราเราจะเห็นว่าโอเคผ่านนี้อย่างไรและอันนี้อย่างไร so how do we make all these tests pass how do we get all of this information up how do we investigate it look at it ชินกับ how do we get familiar with it familiar กับ test นี้อย่างไรครับ so that is what we are working on today มีหลายสิ่งที่ข้างในนี้และจะใช้ jest basic framework กับ Facebook ใช้ Selenium basic framework most popular framework for UI testing และจะใช้ Mongo mock store or Mongo memory server so มีสิ่งที่น้อยสิ่งที่จะใช้แต่ส่วนมากเราจะใช้ข้างใน UI และข้างในVisual Studio Code Editor ไม่ได้ใช้ UI เยอะมากวันนี้เราจะแค่ใช้สั่งทั้งหมดจากที่นี้ครับ so just want to show you everything that we're going to be working on และดูใช้ test driven development อย่างไรครับและจะดูอย่างไรข้างในbackend ของเราครับ so I hope you stick with it and see you in a moment bye everybody hello everybody สวัสดีครับ alright เราจะเริ่มกับ testing APIs and components session วันนี้ครับวันนี้เราจะพยายามสร้าง test driven development แต่ว่าอันนี้ครั้งที่แรกเรียนเกี่ยวกับ test driven development ก็บางครั้งจะสร้าง component ที่เล็กและสร้างไม่ถูกแต่ว่าอยากแสดงว่าสร้าง component และ test component ยังไงและหลังจากนั้นจะสั่ง test ที่เล็กเป็นถูกต้องหลังจากนั้นหลังจากสั่ง test จะสั่ง component so เราจะเริ่มกับ testing with test driven development ที่เล็กครับวันนี้เราจะทบทวน express API endpoints so เราจะเริ่มกับ backend ที่เล็กและเราจะใช้ fake Mongo database และไม่ได้ใช้ real Mongo database เราจะใช้ fake database หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนไปถึง basic component testing ข้างใน React หลังจากนั้นเราจะ test reducers และ action creators ข้างใน Redux เราจะสร้าง fake store และใช้ fake store กับ reducers และตรวจสอบถ้าเกิดว่า reducers และ integration test กับ action creators เป็นถูกต้องด้วยหลังจากนั้นเราจะสั่งtesting ของ components ของเราครับมี CRUD application ของเรามี post application มี create retrieve update และ delete ทั้งหมด component นั้นเราจะ test เพราะว่ามี full integration testing ที่นั้นกับ Redux และ use navigate และ parameters UI testing ด้วยและล่าสุดจะมีทั้งหมด UI testing และใช้ Selenium package so a lot going on lots of different packages และ lots of different touch points อยากแสดงว่าใช้ทั้งหมดอย่างไรครับ so it's going to be a pretty long video okay so ที่เด็กเราจะสั่ง building out backend for our posts เราจะ npm install ทั้งหมด package นี้และ npm building out database connections and then build out our server and build out basic schemas and controllers แค่นั้นครับ so ที่เด็ก let's get started make dir backend and this is where we will not ส่วนนี้เราจะไม่ใช้ test driven development ที่เด็กเราจะสั่ง component ที่เด็ก
หลังจากนั้นแนะนำ testing และหลังจากแนะนำ testing จะแสดงว่าใช้ test driven development เพื่อสร้าง components จริงๆอย่างไรครับ Alright, so we have backend npm init minus y and npm install ทั้งหมด package นี้ครับ we have express and ขอโทษครับผมลืม mongoose that's a pretty important one mongoose alright และข้างใน backend จะสร้าง server และ index so give this a momentและข้างใน notes มีทั้งหมด link เราจะใช้วันนี้เพื่อ reference เพราะว่ามีหลาย packages และหลาย customizations ไม่มีใน documentation ถูกต้องครับ so I'm going to put it all together พยายามใช้ทั้งหมดข้างในวิดีโอนี้ครับ alright so we want to touch backend server.js server.js and index.js และ make their backend posts and touch backend posts controller.js routes.js and schema.js all right so ข้างใน backend มี posts มี controller routes และ schema และมี server และ index ที่เด็กจะเริ่มกับ schema so const mongoose equals to require mongoose the const post schema equals to mongoose dot schema ไม่มีอะไรข้างในนี้ timestamps true และ strict false และ const post mongoose dot model post and post schema and module.exports equals to post แค่นั้นข้างใน schema หลังจากนั้นจะไปถึง controller so schema ดูแบบนี้มีแค่4สายครับ 4 lines และข้างใน controller const post require เขียนไม่ได้ dot slash schema และข้างในนี้ผมจะสั่ง post list view ทีเด็กเพราะว่าอยากแสดงว่าใช้ test driven development กับ component แล้วหลังจากนั้นจะสั่ง testing ทีเด็กและสั่ง component หลังจากมี test so for this instance we're going to build out a post list view this example is not using test driven development we are building out post list view first. All right, so me async tini, me request, me response, me function tini, me try catch block, then response.status 200.json error dot message และข้างในนี้มี const posts await post.find และ res.status 200.json posts all right ข้างล่าง module.exports equals to post list viewหลังจากนั้นไป routes const express equals to require express router equals to express dot router let const post list view equals require slash controller let router dot route dot get post list view then module dot exports equals to router all right และข้างใน server.js มี const express require และอันนี้ถ้าเกิดว่าผมไปเร็วกันไป
มีวิดีโอหลายแต่ก่อนจะแสดงว่าผมทำอย่างไรเลยจะสั่งนี้อย่างไรเลยจะไปช้ากว่านี้เพราะว่าผมทบทวนนั้นแล้วผมจะไปเร็ววันนี้ครับ so เรามีหลายสิ่งที่จะทบทวนวันนี้ครับ so we have a lot of things to cover so I'm going to go a little faster on the basic setup express const app equals to express app.use express.json app.use slide routes post and post routesมาจากที่ไหน post routes require /post/routes all right so module.exports equals to app all right then me index.js me const mongoose equals to require mongoose const app equals to require app require .env.config and const mongo URI equals to process.env.mongo URI const port process.env.port const connect to database async URI and port the try catch block ที่นี้มี console.log ถ้าจะว่ามีปัญหาเขียนที่นี้ we have a problem $error.message และข้างบน const client equals to await mongoose.connect URI และทุกเวลาผมจะเริ่มใช้ URI options I can never remember those connect ที่นี่ connect with your application และ include the full driver code และมีที่นี่ครับ these options are what I need alright เขียนที่นั้นได้ครับและ console.log connected to Mongo $client.connection.hostและ app.listen port port and console.log server started on port. There we go. And connect to database, Mongo, and port. So ผมรู้ว่าอันนี้ไม่มี test driven development แต่ว่าแค่อยากเช็คถ้าเกิดว่าติดต่อถึง database หรือไม่จะไม่ต้อง update package JSON test or scripts files ข้างในนี้ so มี startมี server client และ dev start คือ node backend /index.js then node mon npm run start prefix clientและทีนี้ concurrently all right npm run server npm run client all right ใช้นี้ได้ npm run server ที่เด็กถ้ามีปัญหาจะแสดงว่าที่นี้หวังว่าไม่มีปัญหา oh no authentication failed we have a bad auth problem let's take a look env file
ผมเขียนข้างในนี้คิดว่า oh I think I know the problem and the cluster is wrong Load up and let's start that one more time and it looks like oh weird load up I have another program running in the background so many problems already and there we go all right started correctly let me clear the console and start that server one more time และจะเริ่ม postman ข้างใน postman มี get post ที่นี้ครับ so we can see ถ้าจะมี successful request หรือไม่ครับ and we'll see hey we get an empty array here ถ้าเกิดว่าผมไป routes ข้างในนี้และลบนั้นและ send อีกครั้ง oh no we have a 404 cannot get posts awesome so จะ re-enable นี้ได้ครับและเขียนว่า test ได้ and we get a empty file all right so ตัวนี้เริ่ม testing ได้ครับ all right so ข้างใน background ของเราจะเริ่ม test ของเรา so MERN test actually we don't need to ไม่ต้องใช้ server ขอโทษครับ so we can close that up ผมจะ make their backend tests คือ folder สำคัญมาก so we can do it either in actually let's do it in tests so มี folder ที่นี้เรียกว่า tests and it depends backend or outside of backend doesn't really matter because ข้างใน package JSON เราจะมี test เขียนที่นี้ so ข้างใน test จะมี2 file แต่ว่าจะใช้อย่างไรครับ so I'm going to go into notes and we're going to go into our basic backend Node Express unit testing guide so I'm going to grab this link here ไปถึง link นี้และข้างใน document นี้เรา set up ติดตั้ง mongoose และ nodemon project ของเราใช้ post schema ไม่ใช่ restaurant schema ข้างในตัวอย่างเช่นนี้และเราสั่ง controller ที่เรียกของเราและมี function แล้ว so ตอนนี้เราจะใช้ jest and mongo memory server mongodb memory server jest is our main jest คือ main testing engineและ MongoDB memory server เป็น Mongo database ข้างบนคอมพิวเตอร์ของเราครับข้างใน memory ของเรา so we can install both of these npm install MongoDB memory server and jest ติดตั้งทั้งสองนั้นได้ครับ and then we are going to create a db file here so ข้างใน tests folder จะมี db.js folder or file. So let's create tests db.js. And this is taking longer than usual, but it's okay. Test, development, touch, test, db.js. All right. So มี test db.js. So จะอธิบายว่าเราจะทำอะไรบ้างเราจะแค่ copy ทั้งหมดนี้ครับ so we're going to copy all of this code and just type it out line by line it's pretty quick but I'll explain it along the way so const mongoose require our mongoose database le const mongo memory server require MongoDB memory server let const mongo d equals new memory server all right so this is our memory server that we'll use let module.exports dot
connect เราจะเริ่ม database กับ command นี้และเริ่มอย่างไรครับ const URI equals to await mongod dot get URI. So we will have a problem here, but I want to show you first. Le const mongoose options equals to อะไรครับ copy จากที่นี้ได้ครับ จาก index copy นี้ได้ so we're basically doing this same thing แต่ว่าเราจะทำนั้นข้างในไฟล์นี้ครับ so and then we have a await mongoose dot connect มี URI และ mongoose options so URI มาจากที่ไหนมาจากที่นี้ and หลังจากนั้น module dot exports dot clear or close database equals to async le await mongod or mongoose dot connection dot drop database await mongoose dot connection dot close and await mongod dot stop. All right, module dot exports dot clear database async และข้างในนี้มี const collection bring this up a little bit const collections mongoose dot connection dot collections for const key in collections const collection equals to collections key gets really confusing so check ถ้าเกิดว่าใช้คำศัพท์ collection หรือใช้คำศัพท์ collections แต่ข้างในนี้จริงๆเราแยกไปข้างในทุก database ของเราข้างใน or ทุก collection ข้างใน database ของเราและอยากลบทั้งหมดข้อมูลข้างใน collection เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีข้อมูลข้างใน collection ลบ database ไม่ได้ so that's why we need to go through this process และ await collection dot delete many all right so the db file is done หลังจากนั้น set up the test file all right so จะสั่งไฟล์ที่เด็ก file name dot test.js test.js คือสำคัญมาก so ข้างในไฟล์ของเรา touch tests posts dot test.js so ข้างใน test มี post test.js และข้างบนนั้นเราจะสั่งทั้งหมดนี้ครับ so copy and paste these const db เราจะใช้ db จากไฟล์เราสั่งที่นี้ครับนั่นคือ db ข้างบน and then we'll see this a lot before all after each after all so there is also a before each มี before each ด้วยแต่ว่าข้างในนี้ before all test ในตอนเริ่ม at the start of the testing phase after each of the individual tests after all tests are completed so this is cleanup overall cleanup otherwise known as teardown this is test setup this is testing setup all right so สั่งทั้งหมดนะ all right ตอนนี้จะสั่ง test ที่เด็กของเราและนี่คือ format ของ test ของเราจริงๆเขียนว่า describe และ it ข้างในนี้ so what we're gonna do is paste that in และผมจะลบนี่เพราะว่าไม่ได้ใช้คำศัพท์ done จะใช้วิธีการอื่นเพราะว่าเราจะใช้วิธีการเพื่อ super test
เพื่อ testing กับทั้งหมด controllers ของเราแต่ว่าข้างในนี้แค่อยากแสดงว่าใช้นั้นใช้นี้อย่างไรใช้ expect so what we're going to do is expect and we can do expect 1 to be 1 and here we can expect 1 to be 2 จะเกิดอะไรถ้าเกิดว่าผมจะวิ่งนี้ครับ let's do this and we are going to have a problem but แค่อยากแสดงว่าใช้ test นี้อย่างไรและวิ่ง test file นี้อย่างไรครับ how do we run this test file well ใช้วิธีการข้างใน function ของ package json และใช้วิธีการนี้ครับ so we can take care of this test just test environment node run in band dot slash tests so run in band the tests run one after each other test environment we're always in node environment or in the node environment and then the path to use all right so ข้างใน package json อันนี้สำคัญมากเพิ่ม test command แบบนี้ครับ all right so now if we go npm run test run in band test and it finds post test js and we'll see what happens oh no exceeded the timeout of 5,000 milliseconds for a hook use just set timeout if this is a long running test ทำไมไม่ทำถูกต้องครับ all right so there's a couple things that happened here first there's a few errors that get thrown incorrect state of operation for new so here we have a problem ทีนี้เราเขียนว่า we will have a problem here but I want to show you first so we have this problem and this weird error comes ไม่เข้าใจทำไมเขียนแบบนี้แต่ว่าเป็นแปลกมากข้างใน db.js ข้างบนนี้สำคัญมาก await mongod.start all right let's run these tests again and we will still have problems จะมีปัญหาอื่นall right and it's taking its time and all right so it exceeded the test timeout so it waited and waited and waited รอใช้เวลา11วินาที it's a long time แต่ว่ามี result so we got results first group of tests failed so if we go to post test first group of testsเขียนที่นี้ then header ของ testing first test ที่นี้ใช้5วินาที second test ใช้5วินาทีใช้เวลานานมาก so what it's expecting is the word done here done let's run these tests one more time let's see if it goes out a little faster oh no and all right so it happened slightly faster 3 milliseconds for the first test and the second test failed so expected 1 to be 1 so cannot take both done and a callback either use done callback or return a promise these are really confusing errors อันนี้คือแปลกมาก so instead of trying to figure these errors out we know Anika expect 1 to be 2 Anika might have expected 2 received 1 so expected 2 คือด้านซ้ายด้านขวา received คือด้านซ้าย so ด้านซ้ายคือ expected or received และด้านซ้าย or ด้านขวาคือ expected so this is the result we wanted แต่ว่าอันนี้คือเรารับ result จาก testing ของเราครับ so what I'm going to do is blow these two tests away and start with our controller tests and it post list view test and
we're going to use something called super. So หลังจากนี้เราจะไม่ใช้ testing folder near testing suite นี้เราจะใช้อื่นครับ we're going to use something called super test. And super test is an npm package. Super test is an npm package. And why does my browser want to do this? Browser pom my chob pom. So let's go to all right. So here's our super test, and ส่วนมากไปถึง super test แบบนี้และมีคนข้อมูลที่นี่แต่ว่าไม่รู้ทำไมไม่มี but it is definitely the super test, and I don't know why it is not loading, but it's recently published, lots of weekly downloads. It is a very active project. Probably have to clear my cache or something. Don't know. But all right. Let's go to the GitHub documentation. And ข้างใน GitHub documentation อันนี้ดูแปลกมากแต่เราจะแค่เขียนว่า npm install supertest tdict. So let's do a clear here. npm install supertest. And while that's installing, we are going to implement request, assert, and express. แต่ว่าจริงๆไม่ต้องใช้ assert เพราะว่าเราจะใช้ jest testing และใช้ expect testing แบบนี้ครับแต่ว่าผมคิดว่าง่ายกว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้ promises แบบนี้ครับ so I like using async functions like this to test out whether or not we are successful or not. So we can do this. Copy that. และมาถึง post test และใส่ข้างในนี้และ let's fix the formatting a little bit. และ all right. และข้างบนจะเป็นต้อง import packages นี่ครับ so ข้างล่าง db จะจริงๆไม่ต้องใช้ express ไม่ต้องใช้ assert แค่จะไม่ต้องใช้ request แค่นั้นครับและข้างในนี้มี const response await request app จริงๆจำเป็นต้อง import app so const app equals to require dot slash backend or dot slash backend slash server. All right, so มี app ที่นี้ get จริงๆเป็น posts และก่อนทั้งหมดนี้ผมแค่อยากแสดงว่า const or console.log response, and I'm going to add in async here เพราะว่าใช้ await ที่นี้ and let's see what we get. Oops. And hey, we get a response from our request. This is a good sign. ถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง request or ไปถึง controller ของเราข้างในนี้เขียนว่า console.log was this accessed npm run test econ, and we might have to go all the way to the top again, and we have was this accessed. Hey, we are hitting our post list view. ถูกต้องครับ awesome, that's a good sign. So จะลบ console log นั้นและไปถึง test นี้มี get posts มี set accept application json และข้างในนี้มี body ด้วยครับ so we have a response from there and we have a body in here. Cool. So ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า response.body และ npm run test. Hey, console.log me response.body at line 20 at line 20. Awesome. So จะลบนั้น
and I want to make sure my response types are good และ body equals to that and that. So ลบนั้นได้ npm run test. And hey, we pass our test. Let's do that one more time. And we pass our test. Me controller tests tini. So me controller test. Let me post list view test. Me post list view test. Let me pass. ถ้าเกิดว่าผมเขียนไม่มี array ที่นี่และเขียน object และวิ่งไปอีกครั้ง we'll see what we get again. And we have a, oh no, expected ด้านขวาแต่ว่า received ด้านซ้าย so on my left is what I received, on my right is what I expect. So that's going to be very important. So ทีนี้หรือถ้าจะเปลี่ยนไปนี่ถึง201จะแสดงว่าดูอย่างไร and we have expected 201และไม่มี error เพื่อนี้ครับเพราะว่าจะหยุดหลังจากตรวจสอบที่เด็กไม่ผ่าน so the first test to fail จะไม่ผ่านหลังจากนั้น so expected 201แต่ว่า received 200จริงๆข้างใน controller เราใส่เราส่ง200 so just want to show failures and what those look like. All right, we can also do to not to equal 200 or not to equal 201 and that should pass as well. And perfect. To not to equal. So we can do that as well. และ chest ของเราจะผ่านด้วย so here I'm going to get rid of the not component and change this back to 200. Let's change that back. Okay, now we'll do actual test driven development. So it post lists and copy นี้และผมอยากแสดงว่าตอนนี้ server ไม่ลืมตอนนี้เราไม่ติดตั้ง database ตอนนี้ database ของเราไม่มี hits อะไรครับอันนี้ทั้งหมดอยู่ข้างใน memory อันนี้สำคัญมากเพราะว่าไม่เขียนถึง database ใช้ memory ของเราข้างในคอมพิวเตอร์ของเราไม่ได้ติดต่อถึงอินเทอร์เน็ตไม่ได้ติดต่อถึง database ของเรานี่สำคัญมาก so we have not started our server. Our server is not running. It's very important. All right. So copy นี้ได้ครับและ post create และทีนี้ผมจะเขียนว่า request app และเขียนว่า post. All right. และข้างในนี้ expect 201แต่ว่า post 2อะไร dot send และ2อะไร so if we look at we send options in here we have a object that we can send so we can do a copy and send here แต่ว่าจริงๆไม่อยากส่ง John I want to send a post so const post equals to title a new post and description a new description. Okay, so ทีนี้เขียนว่า post เพราะว่าเราจะส่งจาก backend or frontend ของเรา object แบบนี้และหลังจากไปถึง create เราอยากเห็นว่า dot body dot title เท่ากัน post dot title so response dot body จากที่นี้ควรเท่ากันpost.title. All right, so ถ้าจะวิ่ง test นี้ we do an npm run test here. Oh no, we failed. 404. Okay,เพราะว่า post create view ยังไม่สั่ง so we have a route not found. All right, แก้ไขนั้นได้ครับ so let's make that route happen. Const post create view equals to async request response and post create view
and tini dot post create view. All right, ถ้าจะวิ่งอีกครั้ง and we have exceeded a timeout of 5,000 milliseconds for a test. Just did not exit 1 second after the test completed. That there are asynchronous operations that weren't stopped to your tests. Oh no. So ปัญหานี้คืออะไร error นี้เป็นแปลกมาก ถ้าเกิดว่าเป็น error นี้จริงๆเขียนว่าข้างใน post นี้ response.status 200.json จำเป็นต้องเขียนแบบนี้หลังจากนั้นจะมี response จาก test and the test will complete faster. Oh, 201 ขอโทษครับ so let's do that. And now we have expected a new post and เรารับ undefined จากที่นี่ so ถ้าเกิดว่าผมเขียนที่นี่ title new post. Hey ถูกต้องครับ awesome. Alright จะเกิดอะไรถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนไป post ของเรา a new post really oh no จะเกิดอะไรไม่ผ่านเพราะว่า a new post really this is the problem here highlight ที่นี้แล้วครับข้างในUI แสดงว่า dash really เป็นปัญหาเพราะว่าไม่มีครับ so แก้ปัญหานี้อย่างไรครับ now we have to go to the database so here we can do a try catch and we can do res.status 400.json and error.message le const post equals to await post.create request.embody res.status 201.json post. Alrighty, ลบ none die, save none die, and npm run test, and hopefully we pass. Awesome. Hey, looking good. So let's run that one more time. Post create view. ผ่านแล้วครับ Sweet. Alright. So let's move to the third test. Post create view จะสั่งทั้งหมด CRUD operations มี post detail view มี post update view และมี post delete view so ทั้งหมดนี้ copy function นี้ได้ครับ so in our create view ถ้าเกิดว่าผมอยากไปถึง detail view well จำเป็นต้องใช้ post ข้างใน database แล้วครับ so ทำนั้นอย่างไรครับ so we can copy this function in order to have a detail view we have to have a post in our database so cut นี้ได้ครับและไปข้างบนได้และ const and I'm gonna make this a bit smaller ขอโทษครับถ้าเกิดว่าเป็นเล็กกันไปแต่ว่าอยากแสดงว่าทั้งหมดcreate post this is a async และใส่ทั้งหมดนี้ได้ครับ and then we can do return response.body okay so ถ้าเกิดว่าจะไปถึง create view เขียนข้างในนี้ const post equals to create post await ขอโทษครับและ console.log post and we can copy those two out pm run test and we have our title and description อันนี้คือdetailของ post
จากใส่ใน database ของเราครับ so we created this post และหลังจากนั้นมี console.log post หลังจากนั้นเราสร้างข้างใน database ของเรา so ถ้าเกิดว่าเราอยากตรวจสอบ detail view ของเรา so we're going to copy this up here and response await request get posts slash เปลี่ยนไปนี้ถึงpost dot underscore id เปลี่ยนไปนี้ถึงbackticks and there we go and what we want request to equal 200 and response dot body dot title to equal post dot title so ผมรู้ว่าผมสั่งแล้วผมรู้ว่าข้างใน database แต่ผมอยากเช็คถ้าเกิดว่าroute นี้เป็นถูกต้องหรือไม่ถูก so npm run test และควรพัง so we have a 404 เพราะว่าไม่สั่ง so if we go to controller we have create view now we have our delete or detail view so detail view ข้างในนี้ถ้าเกิดว่าเราเขียนว่าไม่เขียนนั้นและแค่เขียนแบบนี้และเปลี่ยนไปถึง200และ post detail view ข้างใน test driven development แค่แก้ไขปัญหาที่นี่และไปอันดับหลังจากนั้น so we'll go to routes router.route post id dot get post detail view test driven development เป็นรำคาญมาก annoying มากรู้สึกหงุดหงิดข้างในเพราะว่าจำเป็นต้องเขียนฟังก์ชันยังไม่รู้ฟังก์ชันจะทำอะไรบ้างเขียน test อย่างไร that's what we have to get in the habit of จำเป็นต้องเพิ่มพัฒนานิสัยนั้น so it gets very frustrating in the beginning แต่ว่าค่อยๆเรียนค่อยๆได้ alright so ตอนนี้ผมจะเขียนว่า npm run test และหลังจากนั้นมี hey อันนี้ผ่านแล้ว so ถูกต้องและหลังจากนั้น expect request body dot title to equal post title so จริงๆเราอยากรับข้อมูลนี้จาก response แต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรข้างใน response มี blank ที่นี่ so รับได้ so post dot find by id request dot params dot post id hey cool npm run test และ oh no อันนี้พังแล้วอีกครั้งผมเขียนผิดข้างใน implementation ของผมทำอะไร oh ผมลืมเขียนว่า post ที่นี่ alright maybe we have another problem or maybe we pass our test so cool so ที่นี่เขียนว่า post detail view ขอโทษครับ alright หลังจากนั้นมี post update view so we can copy this again and post update view alright so ผมอยากแสดงว่าหนึ่งสิ่งที่ครับ so after each ถ้าเกิดว่าผมไม่ clear database คิดว่าจะเกิดอะไรข้างใน post ที่นี้ครับ so if we have a console log post here and console log post here แค่อยากรู้ว่าจะเกิดอะไร so สั่งสองครั้ง so let's do an npm run test and hey we have two different IDs or two different items we have an ID here and we have an ID here oh okay interesting และถ้าเกิดว่าข้างในpost list view เราจะถ้าเราสั่งหลังจากนั้น we shifted the order down to the bottom คิดว่าอันนี้จะผ่านหรือไม่ and oh no we have a problem เพราะว่าที่เด็กเราลบ clear database between each test อันนี้สำคัญมาก so ถ้าไม่ clear database เราสั่งที่นี้1 post สั่งที่นี้ post อื่นสั่งที่นี้ post 3
we have 3 posts และมาถึง post list view เรารับและจริงๆเราอยากคิดว่าตอนเริ่มไม่มี post อะไรแต่ว่าไม่ลบ database ระหว่าง test ของเราก็จะมีสร้าง post ข้างในนี้ตรวจสอบของเราจะพังจะไม่ถูกต้อง so it's very important สำคัญมากเราพยายาม clear databases between each test เราจะเห็นว่าในอนาคตเมื่อไรเราจะทำ Selenium อาจจะทำอาจจะไม่ทำอันนี้แล้วแต่คุณแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำ unit testing อันนี้สำคัญมาก clear in between each test so after each is very important คือสำคัญมาก so just want to show that and now ถ้าเกิดว่าผมวิ่งไปอีกครั้ง all of our tests pass เพราะว่าเรา clear ระหว่างทั้งหมด test ของเรา so I'll leave post list down here without after each clearing of the database this test would fail after each clearing of the database is very important สำคัญมาก all right so let's go back up to our update view ข้างใน update view จะมีวิธีการอะไรข้างในนี้ so update view 200 response body.title is updated.title และ updated อะไรครับ so let's do const updated post กระโดดครับ updated post และทีนี้อยากใช้ equals to underscore id และใช้ underscore id post dot underscore id title a new title updated title and description now it is possible ผมเขียนตรวจสอบไม่ถูกต้องข้างในสถานการณ์นี้ผมอยากใช้ post สั่ง post แล้วและผมอยาก update post id ด้วยครับ so จะมี post id ผมอยาก update และผมอยาก update อะไร title และ description so จริงๆข้างใน send request ของเราจะไม่ต้องใช้สองสิ่งที่ครับ so in here we're going to do a put and we have post id มีสิ่งที่หนึ่งและมี .send ด้วยครับและมี updated post so I have both of these in here post id และ updated post อันนี้จะมาข้างใน request.body อันนี้มาข้างใน request.params so หลังจากนั้นผมอยากใช้ title updated title ควร match updated post .title ตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมวิ่ง test นี้ไม่ผ่านเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีข้างใน post update view test so สั่งนั้นได้ and let's build that out post update view and let's get rid of that 200 and post update view all right ข้างในนี้มี dot put post update view so ตรวจสอบที่เด็กควรผ่านหวังว่า and updated title equals undefined ทำไมเพราะว่ายังไม่ทำฟังก์ชันของ update นี่ so find by id and update so request.params post id และ request.body และข้างในฟังก์ชันนี้ผมจะ save แบบนี้และจะแสดงว่าดูอย่างไรครับ so let's do an npm run test and it all looks good ทำไมไม่ถูกต้อง a new post really มาจาก post ธรรมดาไม่มาจาก updated post ทำไมเพราะว่าลืมor เพิ่ม new true ที่นี่ and hopefully that fixes it and we pass our update test as well awesome
so we are rocking and rolling. All right มี console log จะลบนั้น and คิดว่ามีแค่นั้น all right and we have one test left so our delete view อีกครั้งจะมี let's do this real quick copy the update view and ข้างใน update เปลี่ยนไปนี้ถึง delete view และข้างในนี้มี create post จะลบนี้และมี dot delete post id ไม่ต้อง send อะไรเลยครับ delete view แล้วแต่คุณอาจจะ200หรือ204 up to you send whatever และทีนี้จะมี post dot title จะกลับจากนั้นหรือถ้าเกิดว่าอยากใช้ custom message ใช้ได้ครับ message post deleted เขียนได้ครับ request dot body message post deleted เขียนแบบนี้ได้แล้วแต่คน so we're just going to do this one and if we run this test ควรพังเพราะว่าไม่มี delete view and delete view จำเป็นต้องสร้างเพราะว่าไม่มี and in here เขียนว่า post delete view and ลบจากที่นั้นเพิ่มที่นี้และข้างใน routes เพิ่ม dot delete alright so ถ้าจะวิ่งอีกครั้ง200จะเปลี่ยนไปถึงผ่านแล้ว and here we go we expected request.body it's blank oh no และจริงๆเราอยากใช้ message post deleted so ถ้าจะมาถึง controller เขียนข้างในนี้แบบนี้ได้ครับ so we can write it like this และเราจะเห็นว่าดูอย่างไร200 and our test passed แต่ว่าจริงๆไม่มีอะไร so be careful ถ้าเกิดว่าจะเขียน message แบบนี้หรือจะเขียน post จริงๆข้างในนี้ so I'm gonna change this up to the actual post จะเปลี่ยนไปถึง post และ find by id and delete และทั้งหมดหลังจาก params ลบได้ครับ so that should be our function and here เขียนว่า post dot title and request dot body dot title so ทำไมไม่อยากเท่ากัน request dot body ถึง request dot post เพราะว่าถ้าเกิดว่าพยายาม we might be able to actually this might actually be equal which is fine บางครั้งถ้าเกิดว่าเราพยายามตรวจrequest dot body ถึง post คล้ายกันที่นี้ครับ in our create post we would have a problem so request dot body there เท่ากัน post จะมีปัญหาเพราะว่า oh whoops wrong one in our create that's the one I wanted to show so ที่นี้จะแสดงว่ามี post ที่นี้อันนี้คือ object จริงๆอันนี้คือ post และอันนี้คือ response dot body ถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง database ของเรา response body จะเพิ่มข้างใน MongoDB มี ID และนั่นคือ field นี้ไม่มีข้างใน post ของเราและมี created และมี updated at เพราะว่าผมเพิ่ม timestamps ข้างใน schema ของเรา description และ title ในสีเทาเพราะว่าเป็นถูกต้องถ้าเกิดว่าเป็นสีเทาเป็นถูกต้องครับเราจะเห็นนี้ในอนาคตสีเทาสีแดงและสีเขียวแตกต่างระหว่างทั้งหมดสีอะไรและอ่านอย่างไรจะช่วยแก้ไขใน testing ของเราครับ but that's really it for the backend express testing อยากแสดงว่าทบทวนเราทำอะไรบ้างครับสั่ง tests folder ข้างในฉันเหมือนกันกับ backend และ package JSON so that's very important และข้างใน test folder มี db
.js เลยใช้ unit testing link นี้ครับเลยไปข้างใน unit testing ถึงประมาณที่นี้แต่จริงๆเราอยู่ประมาณที่นี้และเพิ่มทั้งสี่ใส่ที่นี้หลังจากนั้นเราไปถึง super test และยังไม่รู้ทำไม super test ไม่อยาก load ที่นี้ I don't know why very confusing. There we go. So this is what I wanted. And here's supertest documentation. And ถ้าเกิดว่าไม่มีที่นี้เป็น GitHub ด้วยครับแต่ supertest documentation ที่นี้และข้างใน supertest documentation เราใช้วิธีการของ promises or async await syntax, which was much easier to use, much less error prone, easier to understand as well. So ใช้ทั้งหมดfunctions for CRUD, create, retrieve, update, and delete ทั้ง4 function เราทั้ง5 function เราใช้ข้างในfunctions ของ async await. Okay, now let's take a look at our notes. So we are done with the backend. We have done our test cases. และตอนนี้เราจะสร้าง front end ของเราครับ So we're going to go into the React testing library cheat sheet, React test routing or testing the React router, and intro to testing in the front end, and we'll set up basic tests for the header and layout components and build out header components and the test-driven development. แต่ว่าผมลืม npx create react app client. So ในขณะเดียวกันจะไปอ่าน cheat sheet ของ React testing และ testing routing. So let's go over here and let's check out the documentation. So here's the React router testing and wrapping our devices or wrapping our elements or components with routes, and it's really weird. เป็นแปลกมากแต่อยากแสดงว่าทำไมจำเป็นต้องทำนี่เราจะ render ทั้งหมด component ตัวเองข้างใน testing ของเรา so it's gonna look really weird but it'll become familiar. And our assertion testing. So assertion testing ใช้ get by queries, find by queries, and query by let get by all, find by all, and query by all จะแสดงว่าใช้ทั้ง6นี้อย่างไรและจะจริงๆใช้ get by role หรือ get by text หรือ get by อะไรข้างในนี้ใช้วิธีการอะไรที่ดีที่สุด alright okay so npx create react app สั่งแล้วจะไปข้างใน client ของเราข้างใน source ของเรามี app css app js app test js มีทั้งหมดไฟล์นี้ so ที่แรกจะเริ่ม server ของเราครับ so npm run dev และใช้ทั้งสองด้วยกันและ we'll see what our project looks like in the browser so ข้างใน browser project ของเราดูยังไง let's go over here to localhost 3000 และมี project ดูแบบนี้ครับ alright right away ผมจะเขียนว่าข้างใน client clear npm run test and npm run test source app test js และ test นี้ผ่านแล้ว renders learn react link wait a minute ส่วนมากเราลบ app test js วันนี้เราจะตั้งใจข้างใน app test js so app test js เป็นสำคัญมาก import render และ screen ก็สำคัญมากและ get by text and to be in the document so these are all really important ที่เด็กผมอยากแสดงว่า get by query by query by and find by so นั่นคือจาก cheat sheet ของนี่มีหลายวิธีการที่นี่ get by text by display value by alt text by title by role เราจะใช้ role สำคัญมาก by test id เป็นวิธีการอื่น so มีหลายวิธีข้างในนี่ so getting elements
from the document object model so ข้างใน developer tools ข้างในนี้ oops, elements ไปข้างๆ so ข้างในนี้มี document object model ที่นี่ครับอันนี้คือเรียกว่า DOM และข้างในนี้มีทั้งหมด elements ข้างในนี้ so ข้างใน elements นี้เรียก elements จาก UI ยังไงอันนี้คือวิธีการของ get by query by and find by so how to get or capture elements in the document object model so get by used when we expect something to be in the document will throw an error and the test will error if not found. Query by used when we may or may not know. อาจจะมีอาจจะไม่มี if the element is in the document will not throw an error and the test will continue. And go on. And find by used with async / await calls when we know we have to wait for a state change and will throw an error. Actually จำไม่ได้จำเป็นต้องเช็คถ้าเกิดว่ามี error yes it will throw and throw and throw and otherwise return an array yeah so it will throw an error and tests will error if not found all right I know ผมรู้ว่านี่คือซับซ้อนมาก confusing มากแต่ว่าถ้าเกิดว่าทีนี้เขียนว่า not found จะมีปัญหาข้างในนี้เพราะว่าอันนี้คือ error และ error ดูแบบนี้ครับ so the testing element error unable to find an element with text not found this could be because the text is broken up by multiple elements in this case you can provide a function for your text matcher to make your matcher more flexible ignored nodes comments and scripts นี่คือ screen debug จะแสดงว่า output ของ HTML จริงๆคืออะไรจริงๆอันนี้คือ elements ที่นี่ครับ hey that's pretty good that's nice that's good to know และอันนี้คือ error และ testing พังที่ไหนครับ we didn't even make it ไม่ไปถึง expect statement นี้เราพังข้างใน element นี้ครับ so that's the difference with get by text ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า query by text so เขียนว่า query by text และ query by text จะเขียนว่า hey expect receive to be in the document จะไปถึง expect และ fail ข้างใน test ของเรา so นี่คือสำคัญมาก distinction between query by และ get by จะหยุด testing และทีนี้ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า dot not to be in the document test ของผมจะผ่าน and it passes hey that's pretty cool all right and if I put in learn React again test นี้จะไม่ผ่านเพราะว่า expected document not to contain the element แต่ว่า found this is the element that has learn React inside of it so just getting familiar with the differences เราจะทิ้งกับติดตั้งทั้งหมดฟังก์ชันนี้ get by query by and find by alright so ข้างใน project ของเรามีอีกหนึ่งไฟล์เป็นสำคัญมากและนั่นคือ setup tests
ส่วนมากเราจะลบไฟล์นี้แต่ว่าวันนี้ไม่ได้สำคัญมากเพราะว่ามี testing just dom ถ้าเกิดว่าผมลบนี้เลยพยายามวิ่ง npm test oh no มีปัญหาอื่น expect not to be in the document is not a function ทั้งหมด assertions ของเราจะพังแล้วเพราะว่าทั้งหมด assertions or expect statements มาจาก jest library so อันนี้คือสำคัญมากเราใช้ setup test หลังจากนั้นลบ report vitals ลบ logo svg และลบ app css ได้ครับ so ทั้งหมดนี้ลบได้ and we'll get rid of that and our test will fail อันนี้จะพังแล้วเพราะว่าอันนี้คือ require can't find modules so ข้างใน app test ลบ logo and ทีนี้ลบ logo ได้ครับ and our test should still pass maybe oh hold on let's move this to the original and move this back to get and cool passes so ข้างใน project ของเราเริ่ม server ของเรา use server ได้ครับและอันนี้ wing ได้ด้วยครับ so we can keep both running we can keep just the test running หรือใช้ทั้งสองด้วยกันแต่ว่าจริงๆไม่อยากใช้ server แค่อยากใช้ test running in the background all right so it's a brief introduction on the testing now เราจะสั่ง basic front end with Redux so สั่ง back end ของเราและตอนนี้จะสั่ง front end และ Redux components ของเรา intro to the testing did that and we'll set up basic tests for header layout and components so make their source ข้างใน client folder ของเรา source layout และ touch source layout มี layout.js มี header.js so ทั้งสองนี้จะสั่งทีเด็ก so ข้างใน layout มี header and layout ทีเด็กผมจะสั่ง header component ทีเด็ก and ส่วนมาก const or export const header ใช้ bootstrap และ return และใช้ทีนี้let's go to React bootstrap navbar bootstrap copy นี้ได้ครับและผ่านทางนี้ลบทางนี้และ all right import container nav bar and import link from React router DOM okay ผมรู้ว่ายังไม่ติดตั้ง npm install React actually let's use npm testing for at least this part and we'll see some big errors ส่วนมากเราเขียนแบบนี้และ as link to posts all right และอยากใช้ LinkedIn create and create okay so จะสั่ง header test ด้วยครับ so let's do that touch source layout header.test.js hey cool so จาก app test.js มี screen render และมี component ที่นี้ด้วยเราจะสั่งทั้งหมดนี้ด้วย alright so import screen and render from testing library React import header describe header test ส่วนมาก
ทีเด็กจะเห็นว่า it renders it should render header and it should have 3 links. All right, so tdict npm run test header เขียน header แบบนั้นได้ครับ they will isolate header test and we have a problem can't find module react router dom. Hey, good problem to have. So npm install react router dom. And good to go. And let's run our test one more time. Hey, we passed our test. Okay. ไม่เขียนอะไรข้างในนี้เพราะว่ายังไม่ render อะไรข้างในนี้ so render header แค่นั้น and now we'll see whoa something really bad happened มีสีแดง oh no I do not like this cannot read property of brand undefined oh no what does that mean header component above error occurred in header component เกิดอะไรnavbar.brand oh ไม่มี react bootstrap okay so npm install bootstrap at 5.1.3 and react bootstrap all right so ข้างใน header ของเรามี react wrong file React Bootstrap. That's probably a good thing. And Pom Kidwa Kien Pit Bootstrap. And forgot next. There we go. Awesome. Good to go. And let's run the test again. And oh no, use href may only be used in the context of a router component. My cow die. This is what I was talking about. เมื่อไรผมอยากแสดงว่านี่อันนี้คือแปลกมากแต่ว่าจำเป็นต้อง wrap component ของเราข้างในrouter element or browser router element จะดูแบบนี้ so จริงๆข้างใน header component จะเขียนว่าbrowser router and เขียนแบบนั้น and there we go render ถูกต้องได้ครับ so we are able to render และข้างใน header ของเราเราอยากเช็คถ้าเกิดว่ามี react bootstrap text so เขียนว่า expect screen.get by text อันนี้ใช้ regular expression ใช้ // และ case insensitive but I ล่าสุด to be in the document อันนี้ถูกหรือไม่ถูกถูกต้องครับ and if we say not to be in the document test นี้จะวิ่งอีกครั้ง and hey expected to not contain แต่ว่ามีข้างใน document okay cool test นี้คือถูกต้อง there's one really cool thing we can do screen.debug จะช่วยเราเห็น or test ของเราเรียกอะไรจาก browser and this is what we're pulling the body the div the nav the buttons ทั้งหมด links ของเราด้วยครับ so now our second test ผมอยากเห็นว่าถ้าเกิดว่ามี3 link ที่นี้ครับ alright cool now we're going to do the same render และจริงๆไม่อยากใช้ render นี้อีกครั้ง so what I'm going to do is before each render that and ที่นี้เขียนได้ expect
screen.get all by role link dot length to be 3 และเราจะเห็นว่าดูอย่างไร Oh no I received 4 links ทำไมมี 4 links ครับเพราะว่าข้างใน header มี link ข้างบนที่นี้และมี3 link ที่นี่ถ้าจะลบ link นี้ลบได้และ test นี้จะผ่านด้วยครับ so we'll pass that test wait a minute what happened here get all by role คืออะไรมาจากที่ไหนโอ้ยแปลกมากไม่เข้าใจ so get all by role เป็นวิธีการที่นี่ get all by และ get all by role ข้างหลังที่นี้ครับ so get all by role link คืออะไรครับเป็น HTML element so now if we go to where's the documentation of get by role let's go to testing library where is it There we go. So ถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง by role API ข้างใน testing library ข้างใน testinglibrary.com doc squares by role API ข้างล่างที่นี่ข้างในส่วน section นี้มี a table of HTML elements by role. So document conformance requirements for use of the ARIA attributes in HTML ที่นี่มี list และมี implicit ARIA semantics explicitly assigned in these markup is not recommended เพราะว่ามี default แล้ว so ถ้าเกิดว่ามี a link with an href มี role of link wow ใช้ link ที่นี้ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามี div element div ที่นี้ไม่มี role อะไร so we can't pick up divs ถ้าเกิดว่ามี header elements if not descendant of an article or anything we have a role article, role complementary, role main, navigation, or region, otherwise no corresponding role. So H1, H2, H3 might need corresponding roles. So มีแค่ role heading per H1, H2, H3. มีแค่ไม่มี individual per H1, H2, H3. มีแค่ทั้งหมด heading role. และถ้าเกิดว่าอยากใช้ paragraph, P role จะไปข้างหลังถึง P paragraphไม่มี role ไม่มี role อะไร so ส่วนมากจะเห็นว่า role และ class name ทั้งสองข้างใน project ของเราครับ now if we want to get the class names it should have class name light class name actually let's do this class name header title so and actually I will change this up to role first so you can see that let copy tini let to be in the document loop length let get by role let me header title should have role header title and we pass that as well should have role header title so แบบนี้เราเช็คถ้าว่ามีหลาย role or หลายสิ่งที่ข้างในนี้ so this test can keep going for every element แค่อยากแสดงว่าใช้ testing basic per element นี้ครับ alright so เราจะไปต่อไปถึง layout ของเราตอนนี้อยากใช้ layout element ของเราและผมรู้ว่า layout element ของเราควรมี header component ข้างในนั้น so I'm going to create a touch source component or source layout
layout.test.js so ข้างใน layout.test.js import screen render from test or React testing library import layout from /layout the describe layout the ข้างใน layout it should render with header and layout with props, and we'll do a layout without props, so should render without header. So ข้างในนี้อยากใช้ before each, so before eachมี render layout element และผ่าน props และข้างในนี้ const props equals to children true และข้างล่างจะเปลี่ยนไป so this is without props, so แค่ลบ props และจะลบ props จากที่นี้ alright, so now we can test ตรวจสอบกับ props และไม่มี props ถ้ามี props มี expect screen.get by role มี header title to be in the document and ถ้าเกิดว่าไม่มีเปลี่ยนไปนี้ถึง query by role และ not to be in the document. Alright, so ถ้าจะพยายามวิ่งแบบนี้จะมีปัญหา so npm run test layout and มีปัญหาทำไมเพราะว่า oh no, this is invalid expected string type. You might have mixed up the default import names. Okay, decent. แต่ว่าไม่เขียนถูกต้องเราไม่สั่งอะไรข้างใน layout. So export const layout equals to return div and by die, and let's see what happens. So get by role header title to be in the documentไม่ผ่าน so let's fix that one, and we can say header all right, and now we have this huge error and ไม่มีข้างบน but we have this use href again. It may only be used in the context of a router. ทำไมเพราะว่าถ้าเราจะเห็นข้างในนี้ let's do a screen.debug, and we can do a screen.debug และเราจะเห็นว่า pick up อะไรจาก test นี้ครับ and we should be able to see unless it's too far up. It is too far up. I was hoping, but this is because I try browser router tini. So there we go. And let's go up again. Mi panha. And hey, the second one is also a problem. So copy me, and we can come down here and lop props die cup. But
Alright, so we have these two renders. We can clean this up ทำความสะอาดนี้นิดหน่อยได้ข้างบน const mock component equals to props และ automatic default เป็น empty object return ใช้นี้ได้ครับ so layout props browser router และข้างใน render ทั้งสอง render เปลี่ยนไปถึง mock component ได้ครับ so render mock component กับ props ข้างในนี้ and render mock component ที่นี้ได้ครับ so a little quick refactor and still in the same place. Awesome. So found class header in there ทำไมครับ so should render without header. Oh no ถ้าเกิดว่าไม่มี props ทำไมมี header component so ข้างใน layout if not props.children children return null ถ้าเกิดว่าเรา save แล้ววิ่งไปอีกครั้ง oh no wait a minute there's a big problem here cannot use import statements outside oh that's the wrong kind of problem there we go and we still have a big problem props is not defined cool so our testing is helping us and slowly ค่อยๆเราผ่านทั้งสอง test ของเราครับ hey not bad alright so ข้างในนี้ผมลืมใช้ test อื่น it should have a layout or a container role and container class so ข้างในนี้มี expect screen.get by role container not to be in the document then expect screen.get by role dot container container dot class list dot contains container to equal true และทีนี้ทั้งสองจะพัง so มีปัญหาทีนี้เพราะว่า get by role container ไม่มีและทีนี้ render อะไรมีแค่ render นี้และข้างใน layout หลังจาก header div dot container และ role equals to container และข้างในนี้มี actually we'll get to that in a minute and all right oh class list dot container is not a function ผมเขียนผิดทีนี้ oh class list dot contains that should be right there we go ถูกต้องครับ and it should render children all right so expect screen.get by text props.children to be props.children so ข้างในสถานการณ์นี้เปลี่ยนไปนี้ถึง child prop and oops
thought I could do that. Let's do child prop. Child prop to be in the document. เลยทีนี้จะพังเพราะว่า get by text child prop ไม่มีเพราะว่าระหว่างทั้งสองนี้ไม่มี props.children ถ้าจะวิ่งไปอีกครั้ง and we pass our tests ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าดูยังไง screen.debug and sweet มี child prop ที่นี่มี class container มี role ที่นี่ด้วยครับ awesome now จริงๆเราควรใช้ class name ที่นี่เป็น layout component มี role ที่นี่ layout component เพราะว่าใช้ class name ข้างใน Frontend Testing ใช้ role ข้างใน Backend Testing ไม่รู้ทำไมสำคัญมากใช้ role ใน Backend ใช้ class name ใน Frontend weird ทำไมไม่ใช้ class name ใน Backend และใน Frontend ไม่รู้แต่ role เป็นวิธีการเพื่อ Backend class name เพื่อ Frontend alright so we're done with header and layout components alright ตัวนี้ผมจะสั่งapp components เลยข้างใน app component ผมอยากใช้ routing components so this one ผมจะสั่ง routing component ทีเด็กเลยจะแสดงว่าทำไมวันนี้ก็แปลกนิดหน่อยเลยใช้วิธีการ with render with routing so we're going to go into render with router and render with router ทีนี้ and that's not what I want. Render with router. This is what I want. So อันนี้ก็ render with router และข้างใน app test css เราจะใช้วิธี render with router ข้างบนที่นี้และไม่ต้องเปลี่ยนไปอะไรข้างในนี้แค่จะเปลี่ยนไป testing เราจะลบ testing นี้actually let's keep that test แต่ว่าจะ comment out และเขียนว่า describe app test และข้างใน app test it should render routes and route so จริงๆไม่มีวิธีการของ hand routes so จำเป็นต้องใช้ should render home routes let's do should render home route และ post route post route the create route the detail route และข้างในนี้ควร render with router ใช้ home และใช้ route slash alright let's expect screen.get by text or get by role home component to be in the document alright เราจะใช้วิธีการเหมือนกัน so home posts posts และอันนี้คือ create และนี่คือ detail so ใช้ route ก็ได้และ
post detail alright so we get by role และทั้งหมดนี้จะพังเพราะว่าไม่มี home ไม่มี post ไม่มี create ไม่มี post detail so ข้างบน importคิดว่า this right จะไม่ได้ we'll figure it out I can't remember if I need to render the app here or home here but we will figure it out let's try app first I think I should be okay we'll find out so alright so ข้างในนี้จะสร้างแอปและถ้าเกิดว่าผมทำ testing ที่นี่ทำแอปเราจะเห็นว่าทั้งหมดนี้ควรพัง so we need to import browser router so browser router is not defined so import browser router alright and get by role ไม่มีอะไรมีแค่ learn react and ไม่มี get by role create component so ทั้งหมด test ของเรามี test suite 1 test suite C test พังแล้วไม่พัง so ข้างในนี้จะจำเป็นต้องใช้วิธีการข้างในนี้เพื่อlet's put our layout component in here forgot about that so ข้างในนี้อยากใช้ layout component so tdeck it should render layout and header components so ข้างในนี้ expect render with router app expect screen.get by role layout component dot to be in the document and we have our header component ข้างในนี้ควรเขียน role header component so we should do that layout component and header component to be in the document so นั่นควรพังจริงๆ alright cool ควรพัง and ทีนี้ลบทั้งหมดนี้ได้ครับและเขียนว่า layout และถ้าจะเขียนว่า layout at least some of our tests should pass at this point that is okay ทำไมเพราะว่าไม่มี props ข้างในนี้ so จำเป็นต้องเขียนว่า routes and import routes from React router DOM and still my layout component seems to be failing me none have that create component my tool that's fine post component mayมีปัญหา that's fine home component that's fine layout component get by role ทำไมไม่มี layout component ผมเขียน layout component oh ไม่เขียน layout component alright ขอโทษครับmy save that's probably why and there we go that's the one test I wanted passing alright so pass แล้วถูกต้อง alright so now จะตั้งใจบน post component post detail และ create so มี routes ข้างในนี้ใช้ route ที่นี้และ path ถึง home exact element home
และมี posts และมี post create และมี post detail จริงๆยังไม่สร้างอะไร so จำเป็นต้อง import และหลังจากนั้นจะสร้างข้างใน components from slash components slash home และข้างใน home เปลี่ยนไปที่ถึง posts oops เปลี่ยนไปนี้ถึง post create เปลี่ยนไปนี้ถึง post detail และจะมีปัญหาเพราะว่าไม่ import อะไรเลยครับ so we have to import these can't find any of these modules all right so clear make dir source components touch source components home.js the posts.js the post detail.js the post create.js ผมรู้ว่าในอนาคตผมอยากใช้ post.js the alert component.js ด้วยครับ so I'm going to create those two as well so ข้างใน components มีทั้งหมดไฟล์นี้ the export const home และ return card home และที่นี้เขียนว่า role home component และไป post post create post detailเขียนผิดใช่ไหม oh มีเขียนผิดที่นั่น and มี posts alrighty so ข้างใน testing ของเราlet's do an npm run test และจะเห็นว่า test ดูอย่างไรครับ alright so we have major errors going on route is not defined so ข้างใน app.js cool routes and route and hey home route is passing detail route is passing create and postsไม่มี so enable accessible post components should render post route so post component let's take a look so that one's still going to home that's because ผมไม่เปลี่ยนข้างใน test ของผมเขียนผิดข้างในทั้งหมด test oh no so that's a problem so create detail pun let's see what else post my pun detail pun และ home pun okay ถูกต้องครับ so detail ผมใช้เบอร์ที่นี่และ home ใช้ blank และ posts and these should all pass now and create route let's see what I have in my create slash create post create post create component there we go and all the tests pass so ตอนนี้ผมพยายามทำapp testing ใช้
layout component และ header component ใช้ role component or component ถ้าเกิดว่ามีเช็คได้ครับและหลังจากนั้นทุก route เช็คได้จาก app component กับ route และเช็คถ้าเกิดว่ามี component load หรือไม่ load so app component app.js ของเรา set แล้วครับ so now ถ้าเกิดว่าจะไปถึง browser ของเราและเช็คข้างใน browser ยังไม่100ถูกครับเพราะว่าจำเป็นต้องเพิ่มข้างในอีกหนึ่งสิ่งที่ and that's a hard place to test แต่จะแสดงว่าจะมีปัญหาที่ไหนครับปัญหาที่ไหนที่ index.js ของเราเพราะว่ายังไม่มี browser router ของเราครับ so we will have a problem with our index.js and right there is one problem there's another and just so when in here import bootstrap dist css bootstrap dot min dot css และจริงๆจำเป็นต้องใช้ browser router and there we go these are our routes we have posts we have create posts we have home hey rocking and rolling with testing somewhat ใช้ test driven development นิดหน่อยแต่ตอนนี้เราพัฒนาค่อยๆครับ so all right let's go to our notes and see where we are so we built out layout built out our header built out our app components as well so we are done with this now we move into actually we didn't do Redux that's in the next component so Tini move into components and Redux and build the app building out the app okay so build out the Redux store we built out and in here I will build out the app component as well all right cool และตอนนี้จะเริ่มกับ Redux Store และติดต่อกับ backend ของเราและใช้ post and alert store ของเราครับ so maker source store touch source store มี main store.js มี post store.js และมี alert store.js all right and มีทั้ง3 file so ข้างใน main store ของเรา I'm going to do a touch source store main store.test.js so main store test.js อยากใช้ import screen and render และ from at testing react และ import store from /main store so describe main storeและข้างใน main store it should render the basic initial states of each store และมี store.get state มี expect await async function dot to be ข้างในสถานการณ์ของเรามี post และข้างใน posts มี posts array มี post object และหลังจากนั้นมี alert และมี show alert คือ false มี message คือ no และมี variant คือ no ด้วยครับ so จริงๆผมอยากใช้ store.get state
เป็นเท่ากัน post object และ alert object. So this should be the state of my store. All right. Cool. And จริงๆไม่มีอะไรข้างใน main store ของเรา so ถ้าจะพยายามวิ่งหนีจะพังเพราะว่าไม่มี store. So const store import configure store from React or at Redux JS/toolkit. Then const store equals configure store reducer และจะอยู่แบบนั้นตอนเริ่ม npm run test main store. Oh no จะมีเยอะมากปัญหาข้างในนี้ Hey, can't even find the module Redux.js toolkit. Awesome. So npm install at Redux.js toolkit. Cool. Testing ของเราเป็นถูก and install แล้วครับ and run the main test store and whoa, hey, to be มีปัญหา main store expected and received expected 11 things แต่ว่า received only one มีแค่ object empty object แค่นั้นแต่เรารับทั้งหมดนี้ whoa, something's wrong here. So this is what we expect. This is what we got. จริงๆผมอยากเช็คนี่คือถูกต้องและสีแดงคือเรารับจาก store ของเราแก้ไขจาก store ของเราจะไม่ต้องเขียนข้างในนี้ so if I did ถ้าเกิดว่าผมเขียนแบบนี้ let's see if this will work ผมเขียนผิดใช่ไหม why does that look so off oh that's why ดูครับ there we go so ถ้าเกิดว่าข้างใน store ของเรา export const store equals that object และทีนี้ลบนั้น and get state ไม่มี store.get state so we can't จะไม่ต้องใช้ store.get state functions we can't even do that we have to go in and build out our post reducers and alert stores so const or import create slice const post slice create slice name post initial state post the reducers all right export const post slice actions post slice dot actions export default post slice dot reducer ถูกต้อง copy นี้ทั้งหมดได้ถึง alert store ได้และเปลี่ยนไปที่นี้ alert และกลับ main store post reducer alert reducer all right import post reducer from /post store และเปลี่ยนไปนี้ถึง alert และเปลี่ยนไปนี้ถึง alert และ now ตอนนี้เราจะเห็นว่า
ดูอย่างไร and it looks like alerts object oh no ผมลืมข้างในนี้ good thing test is there show alert message alert variant sweet test ช่วยผมเขียนถูก and let's see variant to be null let's see why oh ผมเขียนผิด alert message and ผมเขียนผิดข้างใน test ของผมอันนี้ควรมี alert message and alert variant and weird I don't know why that's coming up let's try เลยจะเห็นว่ามีปัญหาที่ไหน alright cool that's weird oh ขอโทษครับ to equal ไม่มี to be to equal ขอโทษครับ so should be to equal และ main store ของเรา set up เป็นถูกต้องแล้วครับ so all of our tests are passing now alright so now we'll move to the post store or actually ทีเด็กจะสั่ง alert store ทีเด็กเพราะว่าผมจะสั่ง reducers so จะไปถึงdocumentation ของ reducer testing and let's jump into this documentation writing tests in Redux so จะไปข้างหลังทีนี้จะอันนี้ควรดูชินแล้วเพราะว่าเราสั่ง initial states และมี create slice actions มี name ใช้ post หรือ alert slice มี initial state แล้วและมี reducers ยังไม่สั่ง reducers เราจะใช้ test แบบนี้ให้สั่ง reducers so this is the way we can test reducers out so จะสั่งtouch source store alert store dot test dot js so ข้างใน alert store dot test dot js สั่งทั้งหมดนี้ได้และ reducer เปลี่ยนไปถึง alert reducer และ to do เปลี่ยนไปถึง alert slice actions และข้างในนี้มี undefined to equal ข้างใน alert reducer อยากเปลี่ยนไปนี้ถึง show alert false alert message null and alert variant null และถ้าจะเขียนว่า npm run test alert store and we have a problem เพราะว่ามี import alert reducer from to do slice ไม่ถูกต้องครับขอโทษครับ so we want to change this to alert store and hey we have another problem ผม copy จากที่นี้ข้างในตัวนี้มี array ข้างในนี้จริงๆผมไม่มี array มีแค่ object so ลบ array สัญลักษณ์และตรวจสอบของเราผ่านแล้ว so test passes ใช้ข้างใน describe ได้ถ้าเราไม่อยากใช้ข้างใน describe ไม่ได้ใช้คำศัพท์ test ก็ได้ I'm going to stick to the documentation ผมจะแค่ใช้ documentation และจะใช้วิธีการนี้ so should handle a test should show alert so ข้างใน previous stateมีwe can have this as being undefined อันนี้ไม่มีอะไร and we can say here alert slice actions dot show alert and ทีนี้อยากใช้ message show alert variant danger และลบ
none, le log none, and we really should Control X that out. Const alert equals that. Le side alert none. Le kang nai ni show alert true. Alert message alert dot message เพราะว่าเราอยากใช้ message จากข้างบนที่นี้ และ alert variant alert dot variant alright so เราจะเห็นว่าถ้าเรามีถูกต้องครับและทีนี้ reducer is not defined oh no alert reducer and show alert is not defined so not a function so ใส่ข้างในนี้ show alert state action และถ้าเราเขียนแบบนั้น alright so what we're getting is we expect this แต่ว่าเรารับจากที่นั้น null null and false so we want to change that to return dot state show alert true alert message action dot payload dot message le alert variant action dot payload dot variant Tagarwa save hey test pass awesome Tagarwa tini kienwa false มีปัญหาเพราะว่าเรา expecting true แต่ว่าจริงๆเรารับ false so we can change this back to true and our test passes sweet test driven development is working และทีนี้ we can say test should close alert so initial state ของเราคือ alert so initial state ทีนี้คือ show alert คือ true alert message และ alert variant อันนี้คือ alert เป็น initial state เราเปลี่ยนไป alert ทีนี้ to whoops let's change this to initial state และทีนี้ initial state และทีนี้ close alert และไม่มีอะไรข้างในนั้นทีนี้เขียนว่า false ทีนี้เขียนว่า no ทีนี้เขียนว่า no alright มีปัญหาเพราะว่า close ไม่มี function แต่ว่าจริงๆมี close alert and let's create close alerts and me close alert so false no no hey ทั้งหมด test ของเราผ่านแล้ว so we've built out our alert slice actions using test driven development for the most part alright จะทำเหมือนกันกับ post store so มี reducer ข้างใน post store post store จะมี complicated นิดหน่อยมากเพราะว่าเราจะ test fetch components ด้วยแต่จะแสดงว่าใช้นั้นอย่างไรครับ alright so we are going to do a touch source store post store.test.js so post store test.js import post reducer and post slice actions from /post store และหลังจากนั้น describe post reducer and here we should have a it should test post list and so initial state ของเราor it should test initial state
and expect post reducer undefined ไม่มีอะไร to equal posts array และ post object. So npm run test post store. And oh no, มีปัญหา describe เขียนผิดที่นั่น and we pass sweet. So our initial state เป็นถูกต้องครับ post และ post ถูกต้อง all right now it should test post list reducer post list reducer ของเราจะมี const initial state คือ posts ไม่มีอะไรและ post มีนั่นและถ้าเกิดว่ามี post ควรใช้ข้างใน posts ของเราครับ so we should have underscore id of 0 title a new title description a new description และทีนี้เปลี่ยนไปนี้ถึง initial stateและ post slice actions dot post list ใช้ post และข้างในนี้ posts จะมี post และควรใช้ข้างใน array alright และ post เป็นธรรมดา alright so ถ้าว่าเราจะ save นั้น post list ไม่มี function so ข้างใน post store post list state action และข้างในนี้มี return actually เราจะเห็นว่าดูยังไง and to equal hey all we get back is a post array post object เป็นถูกต้องครับ awesome แต่ว่ารับ array กับ post so return state และ posts action payload เราจะเห็นดูยังไง and we pass that's pretty awesome so ถ้าเกิดว่าไม่ถูกถ้าเกิดว่าเราเขียนที่นี่ไม่มี array ที่นี่ลบสัญลักษณ์ของ array เราจะเห็นดูอย่างไร and that's still going to put it into a array and we'll have posts there all right so should be actually inside a array and this should be that is yeah oh okay yeah because I'm expecting a array let's see I think yeah that's right I'm expecting an array และใส่ array ข้างใน post ก็ได้ all right and let's do a post create so should test post create มี initial state ที่นี่ post reducer อันนี้คือ post จริงๆจะผ่านถึง post create มี initial state แบบนี้ครับและ initial state post slice actions post createและทีนี้ควรใช้ข้างใน arrayและthat should be correct so let's go to post create and post createลบ return เราจะเห็นว่ามี post มี array ควรดูแบบนั้นและจริงๆเรารับ array ไม่มีอะไร so ทีนี้ return state posts
และข้างใน post มี action dot payload dot concat state dot posts and we pass so it's all looking pretty good so far สัญลักษณ์ที่สำคัญก็เราจะผ่าน object ที่นี่และข้างใน object อันนี้คือแค่ reducer อันนี้คือมาจาก backend ของเรา backend ของเราจะให้ object เมื่อเราพยายามสร้าง object so the backend will process an object และหลังจากนั้นใน create เราจะใส่ข้างใน post array alright so หลังจากนั้นใช้ detail so ข้างใน detail มี post แล้วครับ so I have a post here และผมจะใส่ post นี้ข้างใน post object ของ detail so detail และใช้ข้างในนี้ครับและลบจากที่นี่ so ไม่มีอะไรข้างใน post detail ตอนนี้ไม่มี function reducer ของ post detail และข้างใน post detail สั่งข้างในนี้และลบ return ได้ and ข้างใน function นี้ hey we have a post object post เป็น object และจริงๆมี empty และ post array เป็นธรรมดานั่นคือถูก so this is flipped เป็น post object เราอยากตั้งใจบนตอนนี้ครับเพราะว่าเป็น detail so return state และเขียนว่า post action dot payload และ save นั้นได้และเราจะเห็นว่า hey we passed our detail reducer as well cool มี update alright update is going to be a little confusing post update reducer so ข้างใน initial state ของ update มี post มี post 0 และมี post 1 so นี่คือ id 1และอันนี้คือ let's do a 1 here และล่าสุด1 0 0ด้วยเองเช่นว่ามี2 post ข้างใน post 0 post 1ข้างใน initial state ของเรามี2 post so อันนี้ข้างใน database ของเราแล้วเราอยาก update post 0 ใช้ reducer so ตกจาก backend ของเราเป็น updated post และข้างใน updated post จะ copy นี้ได้ครับมี id 0และมี updated so จริงๆผมอยากให้อะไร don't want that one มี post detail update มี update post to equal update post เพราะว่าเราอยากเปลี่ยนไปเบอร์0และ post 1และผมอยากใช้ updated post ข้างใน post นี้ครับ so let's save that and let's see what happens post update ไม่มี so ข้างใน post store post detail มี post update whoops and ดูอย่างไรครับ so we have wow that's a lot of information มีหลายสิ่งที่มาจาก backend ของเรามี post object ไม่มีอะไรและ post object มี description ของ post 0แล้วครับแต่ว่าจริงๆผมอยากใช้ updated และมี object มาจาก backend ด้วยครับข้างใน post array second object เป็นถูกต้องครับ so the second object post 1เป็นถูกต้อง post 0ไม่ถูกครับ and post object ไม่มีอะไรเลยครับ so let's check this out return
dot state posts ทีนี้เขียนควรอะไร and post action dot payload so ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะ save we should see hey cool at least that's a little bit better อันนี้คือดีขึ้นนิดหน่อยครับมี post array มี object ที่นี่และอันนี้ดูถูก and มี post object ข้างบนดูเฉยๆครับ so it looks all right from those two แค่จำเป็นต้องคิดเกี่ยวกับ post now I know อยากใช้ const updated post is state.post.map the post.underscore id equals action.payload.underscore id ternary operator post และระหว่างที่นี้ post และ spread operator action.payload และข้างใน post มี updated post and passed pretty awesome and ล่าสุดข้างใน post store so delete view ของเรา delete มีแค่หนึ่งสิ่งที่ so we're going to go back down to หนึ่งสิ่งที่หนึ่ง post initial state คือหนึ่ง post และไม่มี update post so initial state ผมอยากลบ id 0 so post delete และ id 0 หรือ post dot underscore id to equal post ธรรมดาและอันนี้ empty object or empty array so ทีนี้ post delete ไม่มีครับ so we have a post store และ copy นี้ได้ครับและมี post delete ทีนี้ลบนี้ได้และเราจะเห็นว่า oh no post object เป็นถูกแต่ว่า post array ไม่ถูก post array รับข้อมูลจาก backend ไม่ดี so let's return state posts และ post ควรอะไร action dot payloadดูไม่ถูกครับ we're almost there แต่ว่า post array และ post object post จำเป็นต้อง update so update ยังไง we can copy this one และใช้ข้างในนี้เปลี่ยนไปนี้ถึง filter action dot payload และเปลี่ยนไป action payload ถึง updated post and oh no ยังมีปัญหา so state.post.filter action payload let's see ปัญหาที่ไหนครับมี posts should be an array และ post array รับ object นั้นครับ so ทำไมมี initial state none and I am low so let's take a look at console.log state all right so I have state dot posts and ข้างใน state dot posts มีทำไมผมเขียนผิดที่ไหน so my initial state is that and what am I missing
Why am I not seeing this? All right. Post delete. Let's take a look at the sol.log action.payload. And that is 0. Not equal. ขอโทษครับเขียนผิด I knew I missed something. All right. So all of our tests now pass. So me testing แค่ reducer testing ตัวเอง set ครับ So that's this whole section. That's a lot. All right. So moving on to the next part is our integration testing. So let's go back and cover what we've done. We did pure reducer testing. Now we're going to look at action integration testing. And this is complicated เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ fetch mocking fetch functions with spies. This is weird. So ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าพยายามสร้างผมจะสร้าง function action creator ข้างในนี้จะแค่อยากแสดงว่าอันนี้ไม่มี test driven development แต่แค่อยากสร้าง component และหลังจากนั้นจะแสดงว่าทำไมจำเป็นต้องใช้ fetch spies or just mocking returns. So export const post list view equals async dispatch let response equals to await fetch posts. Oops. All right. Let data equals to await res.json. And if data.error dispatch alert slice actions dot show alert message data dot error variant danger else dispatch post slice actions dot post list data. All right. So เราตรวจสอบนี้แล้วครับตอนนี้เราจำเป็นต้องเช็ค integration ระหว่าง fetch call ถึง data processing ถึงนี้ so นี่เรียกว่า integration test. So จะสร้างไฟล์ใหม่ครับเรียกว่า post actions dot test js. So touch source store post actions dot test dot js. All right. So me post actions tini import post reducer และ actually ทีนี้ผมจะตาม actually I'm not going to. Yeah. Instead, what I'm going to do is post reducer le jing. Let's try it out. Post list view from dot slash post store. Le ผมจะสร้าง fake store จำเป็นต้องสร้าง fake store เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพยายาม test กับ store นี้จริงๆถ้าเกิดว่าแอปของเราใช้เหมือนกันข้างใน backend ถ้าเกิดว่าเราเริ่มแอปข้างใน backend ของเราจะมีปัญหามีวิธีการ or จะมีปัญหากับ store mix-up เพราะว่าเราจะ modify store จริงๆนั่นคือวิธีไม่ดีจริงๆเราอยากสร้าง test store และเปลี่ยนไป test store ดีขึ้นข้างในสถานการณ์นี้เราจะจริงๆอยากตรวจสอบฟังก์ชันนี้ไม่อยากตรวจสอบ store จริงๆ so we're going to create a fake store เพราะว่าเราอยากเช็ค fetch function ข้างในนี้และทั้งหมด integration
กับ Redux Store และ component นี้ component นี้ไป fetch ไป dispatch ถึง store ไป reducer มี3สิ่งที่ส่วนจำเป็นต้อง fetch or mock up ทั้ง3นั้น so I know it's going to be a little confusing we have to create a fake store to test against so fake store here และหลังจากนั้น describe integration tests post actions action creators all right it should render post list okay so มี post store ข้างในนี้มี post reducer และมี post list view จริงๆผมอยากใช้ dispatch so we have to store await async await store.dispatch post list view และ await store.dispatch post slice actions post list และข้างในนี้อยากใช้ post และทีนี้ const post equals to ในสถานการณ์นี้มี array id 0 title a new title a description a new description และเราอยากเช็ค const new state equals await store.get state และตอนนี้เราจะแค่ console.log new state so มีปัญหาระหว่างทั้งสองนี้ we have a problem here I call the function /action creator but I don't know what I get back from fetch and then I update the store so อันนี้คือ React Post List View so ถ้าจะมาถึง Post Store มี React Post List View และหลังจากนั้นผม dispatch post list จะไปถึงที่นี่ React นี้และไปถึงที่นี่มีหลายสิ่งที่ข้างในนี้จะทำอะไรบางอย่างง่าย so how are we going to replicate this so ข้างในนั้นมี spy function it's a weird thing it's very weird and it takes a little bit to get used to แต่จะแสดงว่าใช้อย่างไร there's a lot of stuff going on so in here we are going to use what is called a spy function so just spy on mock resolved value mock response in here ใช้ข้างในlet's close the main store let's close post store alert store header layout don't need any of this stuff open yeah. Ooh, a lot of stuff going on all right soข้างใน post store we're going to toss in this just spy on and I want to mock response of post ข้างในนี้ครับ so just fetch function so I'm going to cancel this for now
and I'm going to npm run test post actions. All right, so request failed. Whoa, network request failed and connection refused. So it's very confusing, but in the modules for fetch. Okay, so now let's uncomment, run it again, and we have the same network test failed, connection refused. All right, so what do we need to do? In here, we need to think, did I do that wrong? There we go. That's what I wanted. Put it up. It's got to be at the top. But here we have our post in our post object. Very cool. And sorry about that. There we go. And we have our new state. So what we can do is expect new state dot posts to equal post. And we pass our integration test. Whoa, confusing. So in our post list, this is the response. This is the object we get from our backend. This is the response we get from our backend. Need to update the store and invoke fetch, and then update the store. Check if we get what we expect. All right, so that's one test. Now on to post. Now we're going to do post create. So ข้างใน post create จริงๆเราอยากรับข้อมูลนี้จาก backend ของเราอันนี้คือ response จาก backend อันนี้คือวิธีการของ invoke fetch และอันนี้คือวิธีการของ update our reducer และ state.post และ post to equal to post. This should be the same thing. คิดว่าใช่เป็น object array. Should be. Let's try it. Post create view is not defined. Cool. So จะไม่ต้องสร้าง post create view. The post create view. และทีนี้มี post และมี method post และ headers content type application JSON oops body JSON.stringify post object. So ทีนี้เขียนว่า post object และ post create data and post create view ไม่ถูกต้องครับเพราะว่ายังไม่ import และไม่ผ่าน post ข้างในนี้ด้วยครับ so post create view and oh no, so we have a few things going on here. So me id 0 id 0 3 ครั้งครับ. Let's run this a couple more times
and we'll see what's going on. So here we have an array of 3 times เรารับข้อมูลข้างในจาก backend ของเราทำไมครับเพราะว่ามี just response ที่นี่มี just response ที่นี่ so I have to clear these every time I run the test. So after each test, restore all mocks. That'll be one difference, but that's not a good enough difference. จะไม่ต้อง clear store ของเราด้วยครับ so we also have to clear our store in between. Now that's a bit different. Export const, and the only way to clear the store is dispatch. Reset store. And we're testing action creators, so we need to do this through action creators. Async dispatch. Dispatch post slice actions dot post reset.ข้างล่างมี post reset state action และ reset or return ขอโทษครับ dot state post array post, there we go. The between each, after each, we want to await the async function tini, await dispatch post, await dispatch post reset store. Whoops. Store.dispatch. There we go. Post reset. I am missing something now. After each one, let me see. Something's not right. Pattern cup. Looks like I am doing something wrong here. Store.dispatch create view post create store.get state all.log use state. All right. Oh, I am missing something, I think. All right, I think I screwed up a little bit here. I think I'm double doing something on my end. And yeah, let me go back. ผมแค่อยาก check test นี้ครับ so this is, I think I am double doing the dispatch and I don't need to. ขอโทษครับผมคิดว่าอันนี้คือวิธีการไม่ต้องทำแต่จำไม่ได้ but we'll go through it. We'll see. Let's move to the create or the detail post and see what happens there. I can't remember if we need this or not. จำไม่ได้ถ้าว่าเราจำเป็นต้องใช้นั้นหรือไม่ but we'll see. Detail มี post detail ของนี้และมีรับ post จาก backend มี detail view ที่นี้และมี post จาก id post dot underscore id
และทีนี้มีครับข้อมูลจาก post แบบนั้น so get the post จากระบบ state and มี post ควรแบบนั้น so ที่นี่จะไม่พังจะพังเพราะว่าไม่มี post detail so ข้างใน store ของเราจะไปถึงที่นี้และมี post create และรับที่นี้ post detail และ post id เปลี่ยนไปที่นี้เช่น$sign post id และเปลี่ยนไปถึง backtick ที่นี้ and should be good และจำเป็นต้อง import post detail view and จริงๆมี post detail view ที่นั้น oh I save okay so let's seeใส่ข้างใน posts post detail บอกว่า post detail view ไปถึง create so detail and that looks much better all right cool so jing I don't think I have to call this ขอโทษครับเกี่ยวกับนั้น I will start removing that and there we go all right and we're on to update so on our update const post 0 and new title 0 description 0 me post 1 const updated post equals toไม่อยากใช้ zero ที่นี้ whoops ใช้ updated และใช้ updated และใช้ updated post actually I do need the ID here ขอโทษครับ there we go และมี post ID และ updated post that should be post 0 there this will be post then you can posts updated post post 1 post and เราจะเห็นว่าดูอย่างไรเพราะว่ามี update view post post update post there we go so มี post update view ไม่สั่งจะสั่ง post update view ที่นี้และมี post id มี post object ที่นี้และ post detail เปลี่ยนไปถึง post update ควรเขียนที่นี้ method put headers content type application JSON body JSON dot stringify post object all right
และมี post update view จำเป็นต้อง import ทีนี้ post update view และ post update view ทีนี้ update ถูกต้อง and so มี post array รับข้อมูลนั้นมี post ไม่มีอะไรข้างใน array น่าสนใจทำไมเพราะว่าผมคิดว่าเขียนผิดหรือยัง Alright, let's take a look at new state. So we don't have anything in post, but everything ทุกที่ข้างใน post. Oh, wrong one. Okay. Interesting. Where am I looking? So post รับ array ไม่มีอะไรและ new state แค่รับ post แบบนั้นแปลว่า post ไม่มีอะไรOkay. So ผมเริ่มข้างใน update จำเป็นต้องใส่ข้อมูลข้างใน create view ด้วยครับและใส่ create view ใช้ post 1 and 0 ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรข้างใน database existing ให้ update จะไม่มีอะไรเพื่อ update ทีนี้ข้างใน update reducer so ผมเริ่มอันดับนั้นครับขอโทษครับ it's getting late sorry await store.dispatchอันนี้คือ post slice actions dot post create post 1 ทีเด็ก and post 0 and มีสองสิ่งที่ข้างใน database ของเราและมี post ที่นี่และข้อมูลของเราผ่านแล้วครับ alright moving along และใช้วิธีการเหมือนกันให้ delete จำเป็นต้องใช้สิ่งที่ข้างใน database ของเราแล้วครับ so if ถ้าเกิดว่ามี post slice actions post create มี post 0 ผมจะลบ post 0 และเขียนว่า post ลบ post นั้นลบ updated post และข้างในนี้มี post ที่นี้แต่จริงๆ post id ลบนั้นอยากลบ post dot underscore id และควรใช้ post มี updated post ไม่มีอะไรและ post เป็นธรรมดา and that should be our delete function delete so มีปัญหาเพราะว่า dispatch delete ไม่มีใน post store copy update ได้ครับคล้ายกันและลบ delete และเปลี่ยนไปนี่เป็น delete และลบ post object alright และ import ที่นี่ post delete view and ทั้งหมด post action creators เสร็จแล้วครับ so that was a lot but there was a lot that we had to do so ข้างใน functions ของเราครับผมขอโทษครับผมเพิ่ม reset action เวลาก่อนจริงๆจะมีผลกระทบเมื่อไรเราจะสั่งข้างใน dispatch create และ update
เลย delete เพราะว่าเราจะ update store จะมีปัญหาถ้าเกิดว่าไม่มี dispatch reset store post reset แต่สำคัญมากที่สุดข้างในaction creators นี่คือ just spy on so อันนี้คือ fetch เป็น global function so ข้างใน global functions fetchเป็น readily available so จำเป็นต้อง spy จำเป็นต้องเห็นถ้าเกิดว่าเราจะเรียกว่า fetch จำเป็นต้อง mark resolved value ส่ง fake value และข้างใน fetch เราจะส่ง fake JSON value เมื่อเราจะส่ง JSON ข้างใน post store ทีนี้เราจะเรียกว่า JSON จาก response so ข้างใน just spy จะสั่ง function อีกครั้งจะอธิบายว่า function อะไรข้างในอนาคตแต่แค่อยากแสดงว่าใช้ marking fetch อย่างไรถ้าเกิดว่าใช้ fetch ถ้าใช้ axios มีวิธีการเพื่อ moxios มีวิธีการแบบนี้ใช้ marking axios แต่จริงๆไม่อยากใช้ fetch จริงๆเพราะว่าอันนี้จะไปถึง database ข้างใน backend there's one thing มีหนึ่งสิ่งที่ไม่มีวิธีการเพื่อตรวจสอบจนถึงเราจะไปถึง UI testing และนั่นคือ proxy จากที่นี่ that's a bit of a problem ข้างใน testing so ผมจะแสดงว่าผมจะเพิ่มข้างในนี้ในอนาคตแต่ว่าอยากแสดงว่าจะมีปัญหาเมื่อไรเราจะเพิ่มUI testing กับ Selenium so with that ผมมองว่าอันนี้ช่วยเข้าใจ post action testing post list post create views และทั้งหมด action creators กับ dispatch integration testing ใช้อย่างไรและมีแนะนำjust และ spying on และทำไมจำเป็นต้องใช้วิธีการแบบนี้ alright so with that ตอนนี้เราไปถึง components so we're almost done now when we go to components we are done with this part this was really big and very confusing so thank you for bearing with me and thank you for sticking with this it is very difficult so we're going to go to basic just mock usage we're going to go use navigate let use dispatch เพราะว่าเราจะใช้ post create และใช้ use navigate และ use dispatch post detail จะใช้ทั้งสองนี้ด้วยและจะใช้ post และ post ด้วย the easiest one will be post so ข้างใน post ไม่มีอะไรข้างในนี้เยอะมาก so we're going to test this one out เพราะว่าไม่มี dispatch ไม่มี selector ไม่มี redux ไม่มีอะไรข้างใน post so let's do this one first npm or touch source components post.test.js so anika post test import screen render from test at testing react import post from /post all right the element ข้างในนี้มีถูกต้องครับ so let's make sure the element renders describe post element renders with well does not render element no props it should not render if no props และทีนี้เขียนว่าทำไม่มีปัญหาเขียนผิดในสัญลักษณ์ there we go so before each we can do a quick render post expect screen.get by role
post component actually ควรเขียนว่า query by role not to be in the document อันนี้เขียนว่า post component my render อันนี้จะพังครับ so let's do npm run test post.test.js and this will fail ทำไมbefore each oh and it found the element instead oh no นั่นคือปัญหา so ทีนี้ if not props dot children return null or props dot post return null and props is not defined cool so เขียนว่า props ข้างบนหลังจากเขียนว่า props ข้างบน and our test passes very cool so now ไปถึง describe and we can say const props equals to post และข้างใน post มี underscore id 0 title a new post description a new description all right และผ่าน props ข้างในนี้ได้และข้างในนี้ expect get by role to be in the document and that passes now should render oops and should render title and description so get by role post title component post description componentและทั้งสองนี้ไม่มีข้างในและเราจะเห็นว่า oh no post มีแค่ post แบบนั้น so in our post เขียนแบบนี้ได้ครับ so we can do a div dot row div dot call div dot call and we can do a post dot title and we can do a there we go we should props.post.title we can do a role post title component there oh description post description component alrighty และเราจะเห็นว่าอันนี้จะผ่านหรือไม่ผ่าน and it looks like that's a very weird error okay oh นั่นคือมาจากที่ไหนไม่รู้ weird all right sweet so rendered with both title and description
ถ้าเกิดว่าอยากเห็นว่า screen debug ดูอย่างไร Sweet, me a new post, me new description. It should also render a link, should render link component. So get by role link component. และไม่มีอะไร link component ตอนนี้ so ผมจะเพิ่ม link component import link from react router dom และข้างในนี้จะมี link และ to slash post dot underscore id or props dot post underscore id และ role คือ link component class name คือ link component ควรใช้ class name ด้วยครับและใช้ class name ที่นี้เพราะว่าเราจะใช้ class name ข้างใน front end ของเรา so description และ class name alrighty so all of these should be not passing เพราะว่าผมลืม wrapping the component in a link or in a router component so จะไม่ต้องเปลี่ยนไปนั้นถึง const mock component props และ return และข้างในนี้มี browser router และมี post dot post or props ขอโทษครับ and we've got render mock component and render mock component with props after the refactor เราจะเห็นว่า hey it looks like we are all good as well so ลบนี้ได้ลบนี้ได้ and we should be all good with our post test ตอนนี้จะเปลี่ยนไปถึง post create or posts ดีกว่า so posts ดีกว่าครับก่อน post create หรือ post detail เพราะว่า post create หรือ post detail เป็นลำบากมากยากมากเพราะว่ามีหลายสิ่งที่ข้างในนั้นและ post เป็นวิธีง่ายกว่าpost detail และ post create so with post มีแค่น้อยสิ่งที่ข้างใน post so touch เลยจะแนะนำว่าdispatch store และ dispatch mock as well so Redux Store และ dispatch ด้วยครับ so touch source components post dot test dot js so ข้างในนี้ import screen render from at there we go import posts และหลังจากนั้น describe มี post render และ it should render posts component และข้างในนี้จะมี expect render นี่ผมจะสร้าง component ข้างนอก so const mock component เพราะว่าผมรู้ว่าจะเพิ่มใน code so I'm just going to build it out up here first return และ posts
และไม่มี props ข้างใน element นี้ผมรู้นั้นและทีนี้จะมี before each render mock component และข้างในนี้ expect screen.get by role post component dot to be in the document และ npm run test posts.test.js oh posts alright cool และตอนนี้ผมอยากใช้มี posts store ข้างใน element so ที่เด็กผมจะสร้าง component และจะแสดงว่าmock functions อย่างไรครับ so this is going to be a little tricky so ผมรู้ว่าข้างใน element นี้ถ้าจะมี const post equals to use selector state dot post le const use effect dispatch le const post list async le await dispatch const dispatch equals use dispatch post list view set loading to false const loading set loading use statesทำไม autocomplete ไม่ถูกport use state from React states true all right และข้างหลังที่นี้มี not loading loading le what I want loading และทีนี้ผมอยากเห็นว่าถ้าเกิดว่ามี post.length 0 is greater than 0 then I want post.map otherwise no posts yet และทีนี้อยากเขียนว่า post key post underscore id post equals to post alright อันนี้ดูแปลกมากแต่ว่ามีหลายสิ่งที่เกิดข้างในนี้ so ทีนี้ทั้งสองนี้ด้วยกันและ there we go
loading และนี้ด้วยกันและ post และนี้ด้วยกัน there we go bit easier to see all right there we go so เกิดอะไรข้างในนี้มี use selector so จะเรียกว่า Redux Store และหลังจากนั้นมี dispatch ด้วยและเราจะใช้ dispatch เพื่อ update posts นี้และหลังจากนั้นจะ re-render และจะ update นี้ครับ so there's a lot of re-rendering happening here มีหลายๆครั้งจะ re-render ข้างใน element นี้ or ข้างใน component นี้ก็เป็น testing ของนี้เป็นยากและซับซ้อนนิดหน่อยแค่อยากแสดงว่าถ้าจะสั่ง component ที่เล็กใช้ testing อย่างไรครับ so if I redo the testing here then it'll no matter what do the post component แต่ถ้าจะมี screen.debug เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so now in our screen debug we just have posts here weird that should not be the case there we go that's what I want use selector is not defined and inside import use dispatch use selector from React Redux oh I made it this far without using React Redux ผมใช้นั่นไม่ใช้ React Redux pretty awesome so อันนี้ครั้งที่แรกเราใช้ React Redux so npm install React Redux library so install there we go all right so wing test อีกครั้ง and จะเห็นว่า oh no we have a problem couldn't find React Redux content mapped in a provider okay cool so อันนี้จำได้จากแต่ก่อนวิดีโอแต่ก่อนถ้าเกิดว่ามี provider จะไม่ต้องใช้ store ด้วยเราสร้าง store ไม่จริงๆ we created a fake store ที่นี่เราจะใช้วิธีการเหมือนกันเพื่อ post test นี่ครับ so we're going to create a fake store here actually we should create it up above create that fake store and import post reducer from /store/post store cool และข้างในนี้จะไม่ต้องใช้ provider import provider จาก React Redux และข้างในนี้ใช้ provider store equals to store wing by ikran and let's see what happens use effect is not defined awesome my imports are not working today that's really weird all right so it looks like there was a big problem me unhandled exception and a rejection me loading error tini all right so let's do this get rid of the screen debug and run our test again hey ทำไมแบบนี้ the promise was rejected with reference post list view is not defined all right so let's import post list view and let's see how we go and it looks like all right we are loading our element finally let's do a screen.debug and see which element are we loading and we are on the loading screen still with post component okay ทำไมใช้แค่ loading screen เพราะว่าไม่ mock dispatch ตอนนี้พยายามใช้ post list และเรียก post list
แต่ dispatch ไม่มีอะไรถ้าเกิดว่ามาที่นี่ we'll do a console.log before dispatch and we'll try a after dispatch and see what happens. We get a before dispatch แต่หยุดข้างใน loading ไม่มี after dispatch. So we are going to do a mock dispatch. Let's see in the notes, and this is very similar. So we're going to open this up and do a mock. So we're going to copy this function and jump into post.test. และข้างบนใส่ const mock dispatch equals to just.function. So if we console.log mock dispatch และทีนี้ react redux และทีนี้ react redux ลบนั้นและทีนี้ mock dispatch และ use dispatch. So อันนี้คือ function จริงๆจาก React Redux. This is the exact same thing as this function. So ถ้าจะใช้ function นี้เราจะใช้ใส่ใน function นี้และเราจะใช้ empty function ที่นี้ so หลังจากนั้นเราผ่านจากที่นี้ได้ครับ so when we have that we want to be able to call. Let's do a refresh again. And now we have a mock function here. We have a before dispatch and after dispatch. Whoa, pretty cool. และหลังจากนั้นบอกว่า hey, we need to wrap our function in an act. เพราะว่ามี changing state ที่นี้ครับ so we'll see this error. Warning, an update to post inside a test was not wrapped in act. Code that causes React state updates should be wrapped into act. So, tini me no posts yet. Pretty sweet. Good news. We moved past. So, okay, bonwa tini. Await. Act. Le async. Actually, I don't think we need an async there, but we'll see. Le chai tini. Le perm asyncจากที่นี้ and all errors should be gone now and we still have that act problem. I don't get it. Sometimes I just am miffed. But what our mock function does is return this. Mock function จะกลับข้อมูลนี้ครับมีหลายวิธีการเพื่อตอบเราอยากใช้ตอบอย่างไรครับ so we can mock an implementation, we can mock a resolve value, we can mock a return แล้วแต่เราอยากใช้ mock ได้ครับ so this is pretend answer. So mock is the same thing as pretend answer. So that's all we're doing here for mock dispatch. I'm going to get rid of this await for a moment. And now it should render a post. So ทีนี้ผมอยาก update post or await store dot dispatch post list. We can go post slice actions dot post list. Let chai post die. Const post equals underscore id 0 title new title and description new description and chai post tinan die
และ screen.debug ด้วย let's see what we get and มีปัญหาเพราะว่าไม่มี async function ที่นั่น and we have no posts yet and ทำไม let's get rid of that screen debug all right oh this would make a whole lot of sense because I have not yet invoked anything here so my post.length is not let's do a const state is await store.get state let console.log state posts I do have a post in there there we go post is not defined so I didn't make this an array จะไม่ต้องเปลี่ยนไปถึง array ในหลังจากนั้น post is not defined import post there we go and เราจะเห็นว่าจะไม่ต้องสั่งข้างใน router component so ข้างใน post list มี mock component จะไม่ต้องสั่งข้างใน browser router ที่นี่มี href component บนเกี่ยวกับนั้นมาจากที่ไหนมาจากที่นี่ so we're making it a little bit further so จะไม่ต้องเพิ่ม browser router and site one provider and hey a new description a new title pretty awesome so me post title component me post description component me มาแล้วครับ so ข้างบนมี before dispatch after dispatch that act thing I'm always confused about เพราะว่าบางครั้งมาบางครั้งไม่มา so I think let's try this await act and let's not do that one nope that still did not like it so that was not the one and let's do this at sync yeah I cannot tell ไม่รู้มาจากที่ไหนแต่ว่าเป็นแค่ warning so it's not a huge deal right now but I'll figure it out and I will update it once I do but good news is that we have our mocks taken care of and one thing we do have to do after each test after each จำเป็นต้องลบ mocks so just.clear all mocks and that goes that and I think we are React Redux card post effect cool ทีนี้ผมจะแค่ใช้วิธีการ expect screen.get by role let's do get all
by role and post title component to be 1 and ทำไม oh dot length, and there we go, we passed. I'm going to get rid of this real quick, get rid of that. And it would seem that dispatch is causing me some problems. Maybe not. Okay. Yeah, it's just one of those things. I could do I think I can do a wait for, but not a big deal. But tests are passing. Talking about tests, ผ่านแล้วครับ so if this comes up twice, then it's in my mock component. Yeah, it's in my mock component. It's in here somewhere. แต่ไม่รู้ที่ไหนจริงๆแต่ไม่เป็นไร all right. So ทีนี้ post เป็นถูกต้องครับ we are rendering post component, should render a post, good deal. Now we'll move to something a little more complicated, post create. ทีนี้ผมจะสั่งนี้อีกครั้งด้วยครับ so I'm going to build this out as well and show ทำไมผมสั่งนี้ก่อน so const title set title use state the description set description const on submit handler equals e async e dot prevent default there. Why does that not look right? Okay. What's on? So. There we go. If title does not equal blank and description does not equal blank, ในสถานการณ์นี้ post object equals title description และเราอยากใช้ const result equals to await dispatch post create view post object let if result nav posts. Okay, มีหลายสิ่งที่ไม่ต้องคุย so const nav equals to use navigate และเราจะ mock function นั้น const dispatch เรา mock function นี้แล้วครับ so use dispatch import use dispatch equals to whoops from React
Redux และ else dispatch alert slice actions not show alert มีตอนนี้เราจะ render conditional component ด้วยส่วนนี้คือลำบากมากด้วย so ใช้ show alert และข้างใน show alert มี message all fields must be filled in and variant danger okay so ข้างในนี้มี h4 create form มี alert component แต่ว่ายังไม่มี alert component so แค่ใช้แบบนี้ form on submit เท่ากัน on submit handler และมี form dot control และมี song form control ใช้ class name my4 type คือ text placeholder enter title value title on change เท่ากัน set title dot target dot valueและทีนี้เปลี่ยนไป title ถึง description there we go และมี button create role submit button และ type submit และทีนี้ใช้ role title input นี่คือ description input และ class name title input description input description input title input alright so หลังจากนี้มี form สั่งแล้ว and I think that's all we really need in the form ถ้าจะมีปัญหาแก้ไขกับ post create testing แต่ว่าก่อน post create testing ผมอยากทำ alert component testing so const export const alert component และ return div role equals alert component so ข้างในนี้ tdec touch source component alert component test.js อยากสั่ง alert component testing tdec เพราะว่าเราอยากใช้ alert component ข้างใน post create so ไม่อยากใช้ post create และหลังจากนั้นระหว่างเข้าไปถึง alert component อยากแสดงว่าใช้ alert component อย่างไรก่อน so import screen render from at testing library และ import alert component และ describe alert component so ทีนี้ใช้วิธีการ it should render alert component with alert
from store. So the dispatch actually จำเป็นต้องสั่ง alert store or configure store. So จาก post test นี้จะเรียกทั้งหมดนี้ actually จะเรียกทั้งหมดนี้และใส่ข้างใน component และ import configure store import alert reducer from store/alert store import browser router import provider React Redux. I'm wondering provider Redux. Yeah, I don't know. That still bothers me, but it's okay. And I think that's all I need. The mock component is there. Redux just dispatch is there. So store.dispatch async store.dispatch alert slice actions dot show alert me message a alert message variant dangerควรลบจากที่นี้ const alert equals that alert และข้างในนี้มี for eachมีrender mock component and expect screen.get by role alert component to be in the document. So npm run test alert component. All right. And post reducer kien pitini alert reducer and the alert component. There we go. So the alert component ข้างในนั้นด้วย so awesome และ I really want จริงๆผมอยากใช้ dispatch or ผมอยากใช้alert I want the alert component or the actual alert class name. So I want this dot class list dot contains alert danger. The receive type has boolean and to equal true. And เป็น false ตอนนี้ครับ so ไปถึงที่นี้และเขียน class name alert dash danger and it passes แต่ว่าผมรู้จริงๆอันนี้ไม่ถูกครับ and I also want children inside of here so I also want text so get by text expect screen get by text alert message to be in the document. So alert message ที่นี้ไม่มีข้างในนาน so unable to find alert message เพราะว่าที่นี้ถ้าเกิดว่าเขียนแบบนั้นมี
so แก้ไขนานอย่างไรครับby text alert.message oh now it should pass cool that works so แก้ไขอย่างไรครับผมจะใช้ use selector const alert equals to use selector state dot alertทีนี้alert dash $, alert dot alert variant และทีนี้มี alert dot alert message and ถ้าจะทำแบบนั้น we'll see what errors we get and we get a lot use selector is not defined import use selector from React Redux alright จะเห็นว่ามีปัญหาอื่น and hey it passed pretty awesome และทีนี้ถ้าจะเปลี่ยนไป alert messages we'll see เราจะเห็นว่ามี dynamic awesome so ตอนนี้ผมอยากใช้วิธีการอื่นit should render dynamically based on show alert status so ข้างในนี้ show alert dot true ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปถึง false close alert alright so มี to equal ผมไม่มี role query by role alert component to not to be in the document and oh no ยังมีข้างใน document so แก้ไขนั้นอย่างไรครับ so we can do a alert dot show alert and there we go and we pass that as well so both passed awesome so we didn't break anything ไม่แยกข้างในนี้และอันนี้ถูกต้องด้วยครับ and we also want the alert to go away after 5 seconds so we can do something along the lines of where is it oh no I want to have this go away after 5 seconds so just timer mocks and me use fake timers and can I alert components oops use fake timers then I want to run all timers can I testด้วยครับ so it should dynamically disappear after 5 seconds. So we have a show alert and we have a alert and we should be able to do a close alert and expect to be in the document and then
to not be in the document right away. So let's see เราจะเห็นว่าดูยังไง and right now มี async function ไม่ถูก and so not bad but still not right even if we got rid of that ถ้าเกิดว่าลบนั้นจะผ่านด้วยครับแต่ว่า if we got rid of that then we're still going to have a problem. So what I'm really trying to test for, and it's a little difficult, is if alert.showAlert set timeout 3 seconds await or dispatch cons dispatch equals await whoops use dispatch มียากนิดหน่อยให้ testing so dispatch alert slice actions dot close alert there we go and all the tests will still pass but console.log before dispatch and after dispatch and นั่นคือปัญหาที่นี่ so we're not getting the before dispatch or after dispatch เพราะว่าไม่ใส่ข้างใน set timeout so I want to be able to go into ผมอยากใช้ข้างในนาน and that's where just run all timers guarantees my test will pass so that is very important มี before dispatch มี after dispatch เข้าไปข้างใน set timeout เป็นถูกต้องครับ so that's what I wanted to show and then we know test นี้วิ่งไปแล้วหลังจาก3 วินาทีเพราะว่า just capture นี้และวิ่งไป timers และหลังจากนั้นผม update store ได้ครับ so and I want to make sure mock dispatch was called so ทำวิธีการแบบนี้ด้วย expect mock dispatch to have been called times 1 and oh it called 3 times all right ครั้งที่แรก that makes sense I think don't know exactly this one I'll have to come back to จริงๆไม่รู้กี่ครั้ง mock dispatch ควรวิ่งไปแต่ว่าข้างในนี้ we want to make sure in the old one in post test mock dispatch should only be called 1 time mock dispatch เรียก1 ครั้งแค่นั้น yeah okay cool mock dispatch was only called 1 time in this test so นั่นคือถูก so alert component ของเราเป็นถูกแล้ว test แล้วและเราใส่ข้างใน create ได้ครับ so มี alert component import alert component และมี alert component และข้างในนี้มี post create test touch source components post create.test.js เราอยากตรวจสอบอะไรครับมี2ตรวจสอบมี post มี3 form จะ render ใส่ข้อมูลข้างใน form และ submit ได้และ update store และหลังจากนั้นตรวจสอบที่3คือถ้าไม่มีเขียนอะไร alert จะแสดง so import screen render from that oops testing library React import post create let describe post create let it should render the form it should create a post
a post and navigate to posts, and it should render an error. So tini before each ใช้ mux จากที่นี้ได้ครับเราจะใช้ dispatch ใช้ mock component ใช้ store so ข้างใน create ข้างบน import ทั้งหมดนี้ได้ครับ and import const or import configure store import post reducer from store / post store then import alert reducer from / alert store จำเป็นต้องใช้ post และ alert เพราะว่าทั้งสองข้างในนี้นั่นคือสำคัญมากครับและมี browser router และ provider import browser router import provider Redux and canon cup all right so render mock component there expect screen dot get by role title input เรียกอะไร title input to be in the document and npm run test post create and มีปัญหากับเพราะว่า whoops post create there we go and มีปัญหาที่ไหนครับ button is not defined cool มีปัญหาที่นั่นมี button is not defined and button is not defined และมีปัญหาอื่น cool มีแค่ button is not defined so buttonและ hey cool post create test อันนี้เป็นถูกต้องครับnow I should create a post and navigate to post so const post equals to actually try post id 0 title new post description new description all right so ข้างในนี้tdec const title input equals screen dot get by role title input there description input cool and const button element equals screen dot get by role submit button ทีนี้เราจะใช้วิธีการไม่ครับเพราะว่าเราจะ interact กับ form so ข้างใน form เราจะใช้วิธีการเรียกว่า fire fire event มาจากที่ไหน React testing library ข้างบน so fire event dot change tdec title input target oops จำเป็นต้องใช้ object target และข้างใน target มี value และข้างในนี้มี post dot
title มี description และ fire event dot click button element และจำเป็นต้องใช้หลังจากนั้น await store dot dispatch alert or post slice actions dot post create และข้างในนี้ผมอยากใช้ post และหลังจากนั้นมี dispatch action เช็ค target ว่า dispatch เรียกหรือไม่เรียกและหลังจากนั้นอยากกลับทีนี้ dot mock return value คือ true ทีนั้นเลยจำเป็นต้อง mock navigate value as well. Oops. So use navigate value เราจะ mock ด้วยครับ react router DOM use navigate และ mock navigate และข้างใน create อยากเช็ค target ว่า use navigate and react router DOM ถูกต้องครับ and so far let's check so ทีนี้ expect screen dot get what ขอโทษครับ mock dispatch dot to have been called times once and generally this one works but mock navigate มีปัญหาบางครั้งไม่รู้อันนี้จะถูกต้องหรือจะพัง hey it worked this time awesome that I was not expecting mock navigate and มี mock navigate เป็นถูกต้องครับ so เกิดอะไรเราจะเห็นว่าข้างในนี้กับ console statements so console.log inside submit handler for dispatch after dispatch go to nav so ถ้าจะเขียนแบบนั้นมีทั้งหมดจะควรเขียนที่นี่ so we have inside submit handler we have before dispatch we have after dispatch and we have go to nav ถ้าเกิดว่าผมจะลบpost create test ถ้าเกิดว่าผมจะลบ mock navigateมีใช้ go to nav แต่ mock navigate จะไม่เคยเรียก we'll never call mock navigate so I'll take this 1 second I think I went a little too far there we go that's what I want to show so ไม่เคยเรียก mock navigate so ไม่เคยใช้ฟังก์ชันของ navigateข้างหลังที่นี่ครับ so never actually ran this function มีอื่นถ้าจะมี navigate ที่นี่และถ้าลบ dispatch จะไม่เคยไปหลัง after dispatch so มี before dispatch แต่ว่าไม่มี after dispatch สำคัญมาก so these mock functions are really powerful to mock the entire component and there we go so that's what I'm going to do for this component all right done le detail so detail I'm going to fill out this whole thing and I'm not going to do the update เพราะว่าวิดีโอใหญ่มากแล้ว but I'm just going to show oh ขอโทษครับมี post create มีอีกหนึ่งมี component should render an error okay cool so ทีนี้ผมอยาก trigger dispatch
นี้ครับ and ข้างในนี้แค่อยากเขียนคล้ายกันนี้ so we're going to do something similar to that แต่ว่าไม่มี title input description input มีแค่ click และ display or dispatch alert slice actions dot show alert และจริงๆไม่ต้องใช้ post อะไรด้วยครับและมี message message alert fields must be filled in variant danger woody let mock dispatch to have been called and we can also check screen expect screen get by textมี fields เราจะเห็นว่าถ้ามีnone หรือไม่มี async function ที่นี่ไม่มี async I always forget that all right so there we go มี screen.debug จะแสดงถ้ามี error หรือไม่ครับ and we have screen debug there is our fields must be filled in alert component awesome alrighty so with that is our create and our final detail before we move on this will be really quick I'm not going to do a whole lot with the post this video is getting really long and we'll see how quick I'm almost compelled to do it const let's do it why not update title set update title oops const title update set title update use state description and const updating set updating use state const button status set button status use state le const this one is we'll see I think that's all I need for those le const loading set loading use state และข้างในนี้จะมี params ด้วยครับ so const post id use params เราจะ mock function use params ด้วยครับและข้างในนี้มี use effect ด้วยครับ so underneath all of these จะมี use effectและผมจะสั่งนี้เพราะว่าอยากถ้าจะพยายามสร้าง test components ถ้าไม่รู้ component จริงๆทำอะไรบ้างครับ so ผมอยากแค่แสดงว่า component จริงๆทำอะไรบ้างก่อน test นี้ครับ so use effect จะมีวิธีการของ const post detail async และ await post whoops const dispatch use dispatch import use dispatch
use selector from React Redux. Le chai const post equals to use selector state.post.post. Le await dispatch post detail view post ID set loading false. Le post detail. All right. So ข้างในนี้ loading card role equals to post detail components and loading. และข้างในนี้ copy จาก post ได้ครับและ copy ทั้งหมดนี้และข้างใน post detail ใส่ข้างใน card มี props ลบได้ครับมีแค่ post id post description จะลบ link component เพราะว่าไม่ต้องใช้ link. Alright, that's gone. และข้างในนี้มี button component div.call card form button. Button, oops, delete. Class name, update button, role, update button, left, yachai on click, oops, on click, update item, then you can delete handler. Updating. There. Saiข้างใน ternary operator. Let's alert component ที่นี้ Let's copy จาก post create ได้ครับ so we're going to copy นี้ได้ทั้งหมด Let's ใส่ข้างใน post detail Let's non-submit handler ก็ได้ update on click post update handler clear reset handler let's reset button update item button and คิดว่าที่นี้ title input update set title update ที่นี้ let description update and set description update ที่นี้ครับ alright คิดว่านั่นคือทุก that's the and const update item handler set update into true
set button status to true, set title update, post.title, set description update, post.description. เดิมที่นี้ใช้ disabled button status นี่คือ delete button yeah, delete handler le const await sync await dispatch post delete view post dot underscore id const result equals if result nav posts and yeah, doesn't matter. Good eye. Le lasso const update handler มีวิธีที่นี้คือ async อีกครั้ง this should be a yeah, on submit doesn't matter. Yeah, let's change this to on submit. Type is a submit. Submit handler. Got prevent default. If update, if title update does not equal blank and description update does not equal blank. หลังจากนั้น post object const post object เท่ากัน title เป็น title update และ description update และ if const actually could look up await dispatch post update view post dot underscore id post object. There we go. Else dispatch 90 alert slice actions dot show alert message fields must be filled in variant danger. Alrighty. So อันนี้คือ set. So ผมรู้ว่าอันนี้ใหญ่มากมีหลายสิ่งที่ข้างในนี้แค่อยากแสดงว่า update และใช้ form และถ้าจะมีไม่มี update มี error มี alert component มีทั้งหมดทุกที่ข้างในนี้และมี navigate มี dispatch เริ่ม navigate const nav equals to use navigate so มีโอกาสฝึกjust mocks มีโอกาสฝึก param mocks เป็นวิธีใหม่จาก React Router DOM คือ reuse params และมีวิธีเพื่อใช้ loading states that are different and ผมลืมอีกหนึ่ง const reset handler และข้างใน reset handler set updating to false set button state to false set title update let's set description update there we go และหลังจาก update มี const result equals to if result then reset handler all right
so cool I want to make sure อันนี้ทั้งหมดจะอัปเดตถูกต้องเลยหลังจาก reset ด้วยครับ so ข้างใน post detail Control C touch post source components post detail.test.js มี post detail จะไปถึงที่นี้และ copy ทั้งหมดจากที่นี้มีหลายสิ่งที่จะ copy เพราะว่ามีคล้ายๆกันและเปลี่ยนไป post create ถึง post detail และหลังจากนั้นมี post slash actions alert slash actions configure store ทั้งหมดอื่นๆเป็นเหมือนกันและข้างในนี้จะเพิ่ม use params และ use params ใช้ฟังก์ชันของแบบนี้ครับและ post id คือ let's call it 1 2 3 4 5และคิดว่า there we go wrapping in a there we go all right so the syntax here is really weird มันแปลกมากแต่ว่าจะทำงานถูกต้องครับ so it works but it's just really weird all right so ทีนี้ describe post detail so ทีนี้อยากใช้ it should render a post from the store so ใช้ post เท่ากันมี title new post description a new description le before each for each me render mock component ไม่มี props ข้างใน element นี้ so ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ props โอเค post detail ธรรมดาและหลังจากนั้นมี await และเปลี่ยนไปนี้ถึง async function และ await store.dispatch post slice actions post detail ใช้ post ข้างใน post detail และ screen dot expect screen dot get by text มี post dot title dot to be in the document ใช้วิธีการแบบนี้ได้ครับ so let's do post detail และ we'll see the problems จะถ้ามีปัญหาเราจะเห็นและแก้ไขได้ครับ and hey not bad we have a warning and that's about it we have that same act warning it's okay ไม่เป็นไรครับ so let's see and test ทีนี้อีกครั้ง so let's see if this fails now and words อันนี้ควรพังและ hey it does fail and here's our render output a new post เป็นถูกต้องข้างใน document or element ของเราครับ so pretty sweet post.title awesome so the other test ผมอยาก click update button so should render a form then it should display an error if the form is blank it should update the post all right it should delete the post
Alright so อันนี้คือ basic test ของเราครับ so it should render the form ถ้าเกิดว่าอยากใช้นี้ครับจำเป็นต้องเรียก role button so we are going to get the role update button so role update button so post detail let so จำเป็นต้องใช้นี้ข้างในทีนี้ด้วย then we're going to put this into an await and an act and async with callback let async so let's see ถ้าอันนี้ยังมีถูกต้องครับ and act is not defined and act is now defined let post.title post is not defined let's grab this ใช้นี้ได้ครับ and ใส่ข้างในนี้ and we pass and our act error goes away awesome pretty sweet และข้างใน post detail ของเราถ้าเกิดว่าเราอยากเรียกจาก post title component นั่นคือดีขึ้น so we can do a get by role post title component and we are still good to go now ทีนี้จะเรียก const let's do a fire event screen dot get by role update button dot click screen expect screen dot get by role และ role คืออะไรข้างในนี้ update item button dot to be in the document ถ้าเกิดว่ามี update item button ข้างใน document form เป็นถูกต้องครับ but fire event please provide an event object interesting get by role update buttonทำไมไม่มี update button น่าสนใจ const button console.log button เราจะเห็นว่าดูยังไงมี update button ที่นั้นและ event object am I missing something ผมลืมอะไร get by role submit button click oh I'm doing it backwards กระโดดครับ let's do this click and still passed awesome so we are rendering our form เพราะว่ามี update button assuming other items are there target มามี form blank so อยากเรียก
dot change detail description title input description input so จะมาที่นี้และ title input description input Control C click button นั้นและหลังจากนั้น fire event dot change screen dot get by role target the value blankและเปลี่ยนไปนี้ whoops description input let dot click let await store dot dispatch alert slice actions dot show alert message fields must be filled in และหลังจากนั้นมี variant และมี danger และทีนี้ผมอยากเห็นว่าถ้าเกิดว่ามี text บน screen หรือไม่ get by role alert component dot to be in the document async lim none and almost fire event click screen get role update button update item button จะไม่ได้ update item button and we are good to go so awesome ตอนนี้ update the post so อันนี้คล้ายกัน so we're going to grab all of this again and pop it down in here และทีนี้เปลี่ยนไป updated title updated description actually ทีนี้ผมควรใช้ post object จริงๆ so just on post object const updated postทีนี้ผมจะเขียนว่า underscore id 0 this one จำเป็นต้องใช้ store มีสั่งแล้วและจะ update ด้วยครับ okay so title updated post description updated post so มี post แล้วข้างใน yeah there we go so มี post แล้วข้างใน store ของเรา so จะเปลี่ยนไปนี้ถึง post slice actions dot post update และทีนี้ updated post และ get by text มี updated post dot title และทีนี้ updated post dot title และทีนี้ updated post dot description alrighty so อันนี้ควรผ่าน oh no again that async
problem. I'm just going to add async everywhere. Might as well do it now. There we go. And updated post dot title, updated post me. Oh, there we go. Get by text. And looks good. Sweet. So the reset function จะไม่ต้องคิดเกี่ยวกับนั่นแต่ว่านั่นคือ wrap ข้างใน act ด้วยครับแต่ไม่เป็นไร so ทีนี้คือ delete function so ทีนี้ใช้วิธีการของ delete button so ทีนี้แค่อยากใช้ fire event delete button เลย expect ทีนี้ผมอยากใช้ use navigate so mark navigate to have been called times 1 and เราจะเห็นว่าอันนี้ถูกหรือไม่ถูกทำไม so let's go to post detail มี React Redux use navigate nav มี dispatch ผมคิดว่ามีปัญหากับ dispatch ของผม use dispatch return true use navigate and let's see mock dispatch to have been called twice so มีสิ่งที่นี้ที่เด็ก and delete handler so let's go in console.log before delete dispatch and after delete dispatch and inside nav okay okay this is what I don't like my ชอบนี่เพราะว่าผมรู้ว่าit's calling navigate not navigate me use navigate ที่นั้นand my mock dispatch to have been called 2 timesเพราะว่า mock navigate page clear all mocks oh it's been called 1 time like I don't know why ทำไมอันนี้เขียนว่า1 ครั้งแต่ว่ามีทีนี้ navigate use navigate และ use navigate มาจากที่นี้จาก React Router DOM ถูกต้องครับ so that one's confusing maybe I gotta check on that one but for the most part all of our tests are firing off all right and we did navigate on the previous one but hopefully หลังจากทำทั้งหมดนี้แสดงว่าใช้ back end และ front end testing ทำอย่างไรและตอนนี้จะเปลี่ยนไปถึง front end testing as a final so let's fire it up we do have some problems จำเป็นต้องแก้ไขปัญหาใน front end ของเรา so let's go to localhost port 3000 and we know that if we come to posts oh no we have a problem my loading ทีนี้ครับทำไมครับเพราะว่า oh no couldn't find provider in our context so we have a big problem with มีปัญหาข้างใน client ข้างใน source ใน index.js ไม่มี provider ข้างในนี้ so จำเป็นต้องสร้าง provider
store equals to store. So import provider from React Redux, import store, from /store/main store. Alrighty. And มีปัญหาที่นี่ uncaught in promise. So there's no real good way that I found to test this out. There might be that I'm not aware of. If you know of one, put it in the comments. ถ้าเกิดว่ารู้ว่า test proxy จาก backend จะแสดงข้างใน comments ผมอยากรู้ว่าแก้ไขนี้อย่างไร So localhost port 5000 and let's fix up แก้ไขCSS. So background, let's do a CCC, override that, len by dot card, padding 3 rem, margin 3 rem auto, width 75%, box shadow 8 pixels, 8 pixels, 8 pixels, RGBA 0.5. All right, much better. Refresh ที่นี้ได้ครับและเริ่ม server อีกครั้งเพราะว่าเราเปลี่ยนไป package JSON แล้วครับและตอนนี้ we will be able to see developer tools และเห็นที่นี้ awesome, failed to locate source map, that's fine. และข้างใน posts, no posts as of yet, just on post, a new post, and create moment of truth. Oh no, still haven't figured this one out, but in each of our tests ข้างใน test ของเราไม่มีตรวจสอบ we never tested for return values from here. So this is pretty important. Return true. Most of these return true, return true, return true, return true. And then here, return false, return false. Cannot cut. All right, so ถ้าจะไปถึง post ของเราครับถ้าจะกลับ post มี new post ที่นี่ไปที่นี่another post, another description, create และมีทั้งสองที่นี่ถูกต้องครับถ้าจะมาถึงที่นี่ update ได้ครับ sweet updated. And we have updated here, delete die cup, and we return back. So pretty good. มีไม่ได้ใช้ UI เยอะมากแค่ใช้จำเป็นต้องแค่ใช้ทั้งหมดข้างใน testing, test driven development และแค่อยู่ใน backend ทั้งหมดครับ So we built out this entire application with testing pretty fast. และใช้ UI testing ไม่มีอะไรตอนนี้ครับ So now we're going to get into UI testing as the final mode, and it's not going to be very in-depth แค่อยากแสดงว่าใช้ UI testing basic ตอนนี้ Let me just clean up the console logs ข้างในนี้ and 43, 45, and 47. There we go. All right. So ข้างใน backend ของเราครับจะไปถึง tests folder ข้างใน well, actually let's do a review real quick. So component testing ทำแล้วนั่นคือใหญ่มากเราทำ post create, post detail, post and the alert component. Most of this was focused on
recreating the store, Redux Store, integration with Jest, mock testing, mock dispatch, mock navigate, and spying on fetch functions as well. So a lot of things we covered in a lot of different mediums, a lot of different areas. เราทบทวนหลายสิ่งที่ข้างในหลาย areas ด้วยครับ but now we're finally going to get into ตอนนี้เราจะสุดท้ายจะทบทวน Selenium และตอนนี้จะแสดงว่าใช้ Selenium อย่างไรครับ so touch tests UI test.test.js so ข้างใน UI test.test.js ใช้ Selenium ทีเดียวครับเพราะว่าใช้ Selenium เพราะว่าเป็นit's probably the most popular so ผมอยากเขียนว่า Selenium first test ทีนี้และ for browser UI testing we're going to go to browser stack และจะแสดงว่าใช้ basic testing ทีนี้อย่างไรครับ I'm just going to copy this top part here จะใช้ assert library เป็น assert library เป็น library ไม้คล้ายกัน just คล้ายกัน expect so ควรดูคล้ายกัน and let the driver we're going to copy this whole thing แต่ว่าเราจะเปลี่ยนไปเยอะมากข้างในนี้เราจะเปลี่ยนไปทั้งหมดนี้ลบนั้น with for browser และผมจะใช้ Firefox เพราะว่าไม่ต้องใช้ Gecko driver ไม่ต้องใช้ UI IDEs อะไรแค่จำเป็นต้องใช้ Firefox out of the box really simple all right so before eachอยากใช้ by await driver dot get async และเปลี่ยนไปนี้ถึง localhost port 3000 all right and after all me async await driver dot quit all right so ข้างใน testing ของเราจะมี describe test UI และจะตรวจสอบอะไร it should load the browser so ถ้าเกิดว่าใช้ npm run test UI test.test.js เราจะเห็นว่าถ้าจะมี load browser หรือไม่ and มี Selenium WebDriverไม่มี Selenium WebDriver so จำเป็นต้อง install Selenium WebDriver npm install Selenium WebDriver awesome so load แล้วและ npm UI test and all right so it loads the test just fine นี่คือแปลกwhy did that fail UI test post test I don't want to run that ไม่อยากวิ่งไป post test there post test line 40 oh okay yeah post dot title post dot title there we go all right so launch the browser cool and ตอนนี้ should load the browser และเราถ้าเกิดว่าเราอยากเรียกข้อมูลจาก browser เรียกได้ครับ so we can use find element by so find element by role or XPath cross path and we can do role
and we can do link, we can do many things, but class name is generally the most appropriate here. So ใช้ by class name. The source app test js มี layout ข้างใน header มี roles ที่นั้นและมี layout มี class name layout component. So ใช้ layout component จากที่นั้น and let's try by class name layout component, and don't need that, and there we go. Const layout assert console.log layout, and try UI testing ikran, and oops, oh wait, cut async, and there we go. And we see me WebDriver element t นี้ครับเลถ้าอยากทำ get text dot get text ได้ครับ so ตอนนี้เห็นว่าถ้ามี text elements ข้างใน layout มีทั้งหมดนี้ครับ React Bootstrap home post create and home. So ถ้าอยากใส่ dot length or dot array, we can do a dot length, and we should be able to assert. Whoa, it's all characters. To my die. Oh, okay. Yeah, get by. Trying to think of the good way to do it. Get attributes. All right. The me license gets yeah, let's just do get tag name. Let's try that. All right, so not a good example. แต่ว่าใช้ assert dot equal layout div. So ที่นี่เรียกว่านี่คือ div จริงๆและ div element คือ layout element และที่นี่ควรผ่าน so we passed our UI testing there and should be good to go there. และหลังจากนั้น it should navigate to posts and find posts on the page. And if we want to use timeout, ถ้าอยากใช้ timeouts จำเป็นต้องใช้ข้อมูลที่นี้ and we can use timeouts from here. These are the timeouts. So now we can force the test to go a little bit slower. Implement timeouts. So the pages actually wait for each other. And teeny const timeout doesn't matter. Le teeny yakshai delay duweka. So I want to put in a
node sleep ที่นี้ใช้ฟังก์ชันนี้ครับและข้างบนใช้ฟังก์ชันของ sleep เพราะว่าผมอยาก sleep ที่นี้ sleep 2 วินาที so I'm going to run this UI test again และหยุดที่นี้2 วินาที so hopefully that did not work the way I thought it would manทำไมoh I need to await it there we go 1 2 หลังจากนั้นจะออกจาก alright so ใช้วิธีการคล้ายกันที่นี้อยากไปที่นี้และอยากใช้ WebDriver find element by class name และข้างใน class name ของ app JS ข้างใน header จะเพิ่ม class name ที่นี้ class name home link post link และ create link so จะใช้ posts link so ข้างใน UI test post link dot click และหลังจาก click เราจะเห็นว่าจะไปไหน and we probably want to do another 4-second sleep there and no assert posts alright so ทีนี้เราจะเห็นว่าทำไมมี async there we go and there we go navigate to another post so ที่นี่เรียก another post ได้ครับ so ไปถึงposts component and posts post ที่นี้มี class name link component หรือ post title component so ผมอยากเรียกว่า post title component จาก UI testing so post title component post title component dot click dot get text le post title component assert posts another post เห็นว่าดูอย่างไร and this will go really fast post has already been declared post there we go and it goes by really fast and we pass the test cool so it does equal another post so this way we can keep going step by step by step we'll do the create post should navigate to create and create a post create link the title input the comments description input let meลืม
post create มี title input description input so ทีนี้มี title input description input Iลืม Selenium change input value จะไม่ได้ send keys กระโดดครับ there we go dot send keys a new post from test send keys a new description from test and หลังจากนั้นอยากไป I think await sleep 2 milliseconds ไปถึง post และ const postจะมีวิธีการคล้ายกันนี้ so post title component dot get text เลขข้างในนี้ผมอยากเรียกทั้งหมด so I want to find all of them so ทีนี้คิดว่าทำposts ลบนี้ได้ครับและ find elements by post title component และ console.log posts เราจะเห็นว่าดูยังไงครับ and we should be good there's a post and I forgot to click the button loom click button ขอโทษครับ so we need to submit button and button และ click ได้ครับ and we can start the test again and that should be hopefully it ผมหวังว่า set no ทำไม let's take a look ทำไมผม submit button oh class name ขอโทษครับ class name submit button และทีนี้ let's try this hopefully set ผมหวังว่านี่เป็นครั้งล่าสุดแต่ไม่รู้ and there we go cool and ที่นี่มี element ทั้งสองหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าอยาก parse อยากทำอะไรบาง assert ได้ก็ได้แล้วแต่คน so ที่นี่แค่ถ้าเกิดว่ามีดูแบบนี้แค่ทำUI testing ที่ไหนที่นี้จำเป็นต้องใช้ข้างใน for loop so we can toss this into a promise promise.all ข้างในนี้มี actually me where was it node promise with every promise.all that's it
That's not the right one. Node. Selenium get text. There was a way แต่ว่าจะไม่ได้ Yeah, I can't remember. Tony, I'll have to put it up. But there's basically a node every promise. Let's try this. Let's see if it works. I don't think it will, but we'll see. So we'll go into promise.all. We'll do a that is a that's not what I want. Every promise map get text Stack Overflow. Ooh. I think I know where I was. Find elements, class name, get text. Nah, can't find it. Jump my die. Find elements. Get text every. There was a good one. Text every promise. Nope, that wasn't it. Yeah, so the problem มีปัญหาคือ so I'll show you the problem. For let e in posts await async. I don't know if I can do that. Yeah, this one. Await thing by me. P.get text. console.log. So ถ้าเกิดว่าผมพยายามทำแบบนี้จะมีปัญหาครับ So I'm gonna not do these tests for a moment เลยแค่อยากแสดงว่าปัญหากับ get text and why it's really hard. But while that's going, oh, E, ขอโทษครับ that element. There we go. So e.getText is not a function. So ข้างในนี้ผมคิดว่า for post console.log for post in posts. These are all promises. So it's really confusing. I'm very confused.
อันนี้ถูกต้องอย่างไรครับเพราะว่าเป็น promise so dot then item for console.log item dot get dot map post dot get text I think this might work console.log I doubt it though but oh wait but it's inside of a promise so we'll see close not bad I got promises and I got undefined for my array but it's all promises yeah very confusing so long story short I have to post something ผมจะ post ใน comments ในวิดีโอเพราะว่ายังไม่สะดวกกับ promises ข้างใน Selenium WebDriver และใช้นี้อย่างไรแต่ว่าใช้วิธีการแบบนี้ถ้าเกิดว่าอยากตรวจสอบ post ข้างใน project และใช้วิธีการแบบนี้ถ้าเกิดว่าทำ UI testing so I just want to cover what we did from beginning to end และเราทบทวนเยอะมาก we did a lot and we covered a lot but overall we built out the backend basics for our project และหลังจากนั้นเราสามารถ test driven development ใน backend ที่ได้ so ข้างใน backend project ของเราเริ่มกับ tests เราเริ่มกับ tests และใช้ post test let's clear this error whatever it is oh there we go เราเริ่มกับ post test และใช้ db.js และใช้ mongo memory server ไม่ใช่อะไรข้างใน UI อยู่ข้างใน Visual Studio Code และข้างใน testing development or testing environment และแค่นั้นครับ so we covered testing APIs และหลังจากนั้นเราไปถึง UI และ test out UI ด้วยครับและ test out Redux Store so test out UI ที่นี่และไม่ใช่ UI จริงๆเราพยายามใช้ test driven development เพื่อ header เพื่อ layout และหลังจากนั้นใช้ทั้งหมด post actions post reducers และ Redux dispatch stores และใช้ทั้งหมด components เพื่อ integration testing ด้วยและใช้ mocking functions of jest and mocking functions of fetch andหลังจากนั้นเราใช้ทั้งหมดร่วมกันข้างใน post detail มีหลายสิ่งที่ข้างใน post detail และตรวจสอบทั้งหมดข้างใน post detail และแสดงว่าใช้ถ้าเกิดว่ามีหลาย component ร่วมกัน test สิ่งที่component ตัวเองอย่างไรครับ so I hope this was helpful in testing this all out and ผมมองว่าอันนี้ช่วยกับ testing ใน Unicode จริงๆควรเขียนว่า test ก่อนเขียน project แต่ว่าผมรู้ว่านั่นคือยากมากก็อันนี้ผมหวังว่าอันนี้ให้ช่วยพี่สั่ง project ใน Unicode ครับ and with that ผมเหนื่อยมากwith that ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody